أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام الأنبياء وخاتم النبيين محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت فاغفر لي ما قدمت من ذنب وما أخرت. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق سبع سماوات في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baadiŋolu, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ŋa ali kontoŋ. Faamoo keta. Alhamdulillahi, ŋa a loŋ bii de, misilimoo bee si a fo alhamdulillahi rabbil alamina, kaatu ɲiŋ siifaa sotoo maŋ diyaa, m bee ŋa suŋ waati kiliŋ, m bee ŋa sali waati kiliŋ. N jikita ko, insha Allahu subhanahu wa taala, saama misilimoo bee be sali la le. N jikita wo la. Wo mu neemoo le ti. Waatoo jamaa be jee n ka waali saloo waatoolu la. Bari ɲiŋ siloo, misilimoo bee be sali la waati kiliŋ. Wo alhamdulillahi rabbil alamin. I ye a je kumandiroolu dati koteke. Dukare bee yo ali sabari, so kumandirilaalu ŋa ali daani. Ali sabari, ali sabari foloo, ali m batu fo niŋ ŋa ɲiŋ programoo ɲiŋ kumfaa, n niŋ ali bee si kacaa fo janniŋ somandaa. It's no problem. Bari n lafita meŋ kacaa la bii, wo le mu burning issues. Baadiŋolu, muŋ ne be keriŋ? A bee be dundiŋ ɲoo to. Moo doolu mee i faŋ, komeŋ niŋ Mandinka kaŋo koleyaata, n si a fo ko moo doolu i maŋ a loŋ i jarata meŋ na. Ŋa a miira ŋa wo fo kuu le. Moo doolu maŋ a loŋ itolu jarata meŋ na. Because hadamadiŋo jarata feŋ baa le la. Bari moo doolu be jee, wolu fanaŋ faŋo maŋ a loŋ itolu jarata meŋ na. I ye a je bataa jamaa be Gambian kaŋ, Gambia inflicted suffering. Baadiŋolu, kuu jamaa le be taama kaŋ politikoo la karoo la, aniŋ n na social service, n na tarambulu ɲaa, n na tara ɲoo kaŋ, n na baadiyaalu to. Bari bii m be kuma le fo la jee a be moo jamaa surprise la baake. Haa. Ali lamoyi ɲiŋ audio la. Haa, fisamanteyaa diyaamoo diyaata le jaw. Bari jaŋ, ali te ke la feŋ ti jaŋ de. Ɲiŋ NPP kono, ali te ke la feŋ ti de. Parce que ali la ɲiŋ naafikiyaa diyaamoo, ali la ɲiŋ kutunkanneyaa diyaamoo, ali la ɲiŋ haasidiyaa diyaamoo, ntelu le niŋ Barrow naata. Ntelu le niŋ Barrow keta teŋ. Sidi Njai ɲolu be teŋ ne. Seeku Mbaalo ɲolu be teŋ ne. Wo kutunkanneyaa, wo naafikiyaa diyaamoo meŋ be ali bulu, niŋ ali maŋ a bula, ali te ke la feŋ ti jaŋ de. Ali ye ali buloo coodi feŋ feŋ na jaŋ, m be a kele la le ka a turoo faa daki. Ali naafikin. Atelu le be naafikiyaa la NPP kono. Atelu le mu moo naafikoolu ti, atelu UDP nka kotoolu. Atelu le be NPP bee duŋ kaŋ ɲoo kono. Atelu le mu naafikoolu ti, atelu le mu kutunkannoolu ti, atelu mennu UDP nka kotoolu, ɲiŋ diyaamoo meŋ be atelu bulu. Atelu. Baadiŋolu, n ka ali tuloo be ɲiŋ na le de. NPP la forumoo kono ɲiŋ lelu be jee bii. Neemal maa siita, kamaa tadiinu tudaanu. N te futa la laakira. Hani, Ala te wo batu la. Laakira hani, a be a bee ke la duniyaa jaŋ ne. N ɲaa ye a je, n tuloo ŋa a moyi. I ko saayiŋ mennu bota naŋ UDP ka naa, kuruyaa wo kuruyaa be NPP, itolu le ka a saabu. Ali faŋolu ye a moyi de, NPP nkoolu le ka a fo de. M be i la audiolu bee kiliŋ kiliŋ play la jaŋ ne. Ali faŋolu ye a moyi, nte ŋa naa tafsir, ŋa naa kacaa, ŋa expand. I ko i te ke la feŋ ti NPP. I be feeroo bee ke la le, i pareeta feŋ wo feŋ ɲiŋ de be kuntu la ɲaato la ka a bee tiɲaa. Niŋ ali ye audio moyi, ali i lamoyi doroŋ. A daki. Sidi Njai ɲolu be teŋ ne. Seeku Mbaalo ɲolu be teŋ ne. Wo kutunkanneyaa, wo naafikiyaa diyaamoo meŋ be ali bulu, niŋ ali maŋ a bula, ali te ke la feŋ ti jaŋ de. Ali tuloo loo. Coodi feŋ feŋ na jaŋ, m be a kele la le ka a turoo faa daki. Ali ye ali buloo coodi feŋ wo feŋ na, m be a kele la le ka a turoo faa daki. N ko, ɲiŋ maŋ soo. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. I ye a je niŋ i ye kunuŋ kili bii la, a buka i danku. Anduŋ niŋ i ko moo doolu ye ko ɲiŋ si possible noo le, daamante itolu maŋ a je, صم بكم عمي فهم لا يرجعون, itolu ka a fo le ko n ko ɲiŋ ka meŋ fo a maŋ a loŋ. Turbaŋ kansala. Turbaŋ kansala. Janke Waali, i ko a ye a fo Mandinkoolu ye luŋ meŋ ko, nte le be ke la ali la mansalamaawo ti, doolu ko a be tuuriŋ ne. Ɲiŋ maama be temmoo meŋ to, bii wo ka ye a siirata le. Je, niŋ ate ke je, mansa doolu mennu be sayi la jee, ate ka ate dammaa le, woto bii wo a siirata le. But Janke Waali wo ye a plan le already ko, that's what he wants. N ko neŋo la kumoo jamaa be jee a ka bo sondomoo le kono. Ɲiŋ kummayaata baake, neŋo. Wo le tinna i ko yoomal kiyaama, Mansa Tallaa be a ɲafu la le, a te diyaamu la. Because neŋo ka meŋ fo a ka bo sondomoo le kono. Niŋ moo ko i ye ŋa i koŋ ne, a naata a ko i ye n ka i feeyaa le. Kumoolu peesa. Ali a fo ŋa i koŋ ne, aniŋ n ka i feeyaa le, i fuloo peesa baŋ? A ye jumaa le fo with force? A ye jumaa le fo with seriousness? Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ kendiŋo ka ɲiŋ meŋ fo a ye a mean le, because a ka a fo le from deep inside his heart, a sondomoo kono, a ka a biina wo le to, a ka a fo noo. Sidi Njai niŋ Seeku Mbaalo. Atelu mennu be diyaamu la, ali be koŋ na. N be ɲiŋ fo la ali ye ko i la buwo, wo le fisaata ntelu ye, atelu ti, NPP kono. Sidi Njai, Seku Mballow, wolu be dookuwo la party ye. I nene maŋ ali too mention. That's true. I be i la dookuwo la. Definitely. Ntelu be suulariŋ meŋ na, wo le mu dookuulaa ti. Atelu UDP ŋa koro mennu be kele la. Sidi Njai niŋ Seku Mballow la. Parce que ali be doyinkoolu mennu kiiliyaa la, ali be APRC nkoolu mennu kiiliyaa la, wo APRC nkoolu biriŋ i naata party kono i be dookuwo la. Atelu UDP ŋa koroolu, Sonko le mu, moo too mention. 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 Sonko le mu, moo too mention le, i ko ali ka wo dammaa le ke. I ye a loŋ ali ye meŋ miira, wo nte. Ali ye a miira le ko ali maŋ jara in UDP. Ali ye a feel ko niŋ ali taata ali ye ali fansuŋ patiyo loo, atolu le be ke la founders olu ti. Founding fathers. Saayiŋ democracy maŋ wo ɲininkaa. Democracy, ite si patiyo loo, like nte UDP, n si a fo noo ko n be moolu le kono mennu ye a loŋ ko UDP ntolu le foloota, ntolu le mu a la dindiŋ foloolu ti. Bari niŋ nte ko UDP palaasoo, nte ɲanta a soto la le, fenke ɲolu, Kemo Ceesay ɲolu waraŋ fenke ɲolu, wo maŋ ɲaŋ na la nte tara jee palaasoo mara. Come on, n be democracy le kono. Ɲiŋ ka meŋ fo, I support him. Waati waati ali ye tu Twitter la, ntolu le ŋa NPP loo, ntolu le ŋa NPP loo, ɲiŋ dindiŋo ko, ali ali daa biti. Baadiŋolu, kuma jamaa le be jaŋ de. Kumoo meŋ be jaŋ, kumoo m maŋ a miira a bee, n si a bee peesa noo. Kumoo meŋ be faariŋ jaŋ, hani n te a bee peesa noo la. Ali naafikiŋ. Atelu le be naafikiyaa la NPP kono. Atelu le mu moo naafikoolu ti, atelu UDP ŋa kotoolu. Atelu le be NPP bee duŋ kaŋ ɲoo kono. Atelu le mu naafikoolu ti, atelu le mu kutunkannoolu ti, atelu mennu UDP ŋa kotoolu, ɲiŋ diyaamoo meŋ be atelu bulu. Atelu, ali dammaa le mu naafikoo ti. I te a moyi la APRC ŋa kotoo la. I te a moyi la PDOIS ŋa kotoo la. Moolu niŋ Yaya Jammeh naata le. Yaya Jammeh party le te, moolu naata. Yaya Jammeh ye coup d'État ke. A niŋ mennu ye coup d'État ke, a ye i bee bayi. A ye i bee soroŋ. I te ɲiŋ na diyaamoo moyi la a la. Atelu UDP ŋa kotoo la, atelu le be NPP tee kaŋ. Wo le ye a tinna Barrow ɲanta ali bee bayi la le. Hani palaasoo ɲiniŋ, moo kana palaasoo dii i la. Feŋ feŋ mu UDP ŋa kotoo ti, niŋ a ye palaasoo ɲiniŋ, ali kana palaasoo dii a la. Ali bee kana dii a la. Ali ye i bee bayi. Parce que naafikoolu le mu, ɲiŋ le be NPP jakasi kaŋ, ɲiŋ le be NPP tee kaŋ, i la ɲiŋ naafikiyaa diyaamoo. Yaya Jammeh maroo ke jaŋ sanji 22, i te ɲiŋ diyaamu siifaa moyi la a la moolu la. Baadiŋolu, hadamadiŋo, Mansa Tallaa ye i daa, a naata malaayikoolu bendi, a ko, "Asjudu li Adama." Fasajadu illa Iblis wa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Bari ntolu la Iblis, n faŋolu lem. Iblisa la mankutoo be faariŋ Gambia le tep. Nte le fisayaata kaari ti. Eid Mubarak, my brother. And Malay ka a fo ɲaadii le, yo, Eidul Fitr Mubarak. Iblis waroo, a foloota atelu la. Biriŋ Ala ko a ye sujudi Adama ma, a ko a ye ko nte le fisayaata ɲiŋ ti. Wo le be faariŋ Gambia tep, nte le fisayaata kaari ti. I ye a je nte ŋa a ke n mankutoo ti, n niŋ moo bee ka kacaa. Jamaa jamaa social media n niŋ moolu ka kacaa jee, doolu ka a fo n ye Bamba i niŋ ɲinnu kana kacaa. Dukare. I ka i record le, i ye taa a samba forum doo to, i ye a fo moolu ye ko n niŋ Bamba Mass le be debate kaŋ. N ko i ye ko bari hadamadiŋolu lem, they are humans like me. But maybe itolu ka nte je ɲaameŋ is different from nte ka n faŋ je ɲaameŋ. Nte ka n faŋ je ko Ala la joŋ doroŋ ne mu nte ti, m maŋ fisaya moo ti, moo maŋ fisaya n ti. Nte ŋa a je wo doroŋ ne ɲaama. Nte maŋ fisaya moo ti, moo maŋ fisaya n ti. Nte ŋa n faŋ je wo le ɲaama. Bari itolu maŋ nte je wo ɲaama. Itolu nte je le ko, nte le be itolu ɲaato hadamayaa la rankoo la karoo la. N naata sii ŋa decisionoo taa, n ko, bayiri itolu ye i faŋ je wo le ɲaama, so be it. N buka poroci poroci danku. Anduŋ m be meŋ fo la Pa Modou Bojang ye, Pa Modou Bojang, niŋ i be i lamoyi kaŋ, n na ɲiŋ kumoo i si a lamoyi baake aniŋ hakkiloo la. Sometimes n ka i je programoo la, bari sometimes i la kuwo doolu i ka i fo, i buka diyaa nte ye. Because n ka i je i ka moolu jaabi, moolu mennu ye a loŋ ko a maŋ jara faŋ. I ye i too fo i la platformoo kono, because i ka boss le dii i la. Ite le ye i too fo i la platformoo kono, i ka taa le i ka a fo i la moolu ye ko, saayiŋ ntolu be temboo meŋ to. I ko President Barrow be diyaamu kaŋ ne, President Adama Barrow, i ko a be diyaamu kaŋ ne, bari n ko, kana a fo moo 91 dammaalu be a juubee kaŋ, meŋ be nte juubee kaŋ, wolu be siyaariŋ, m maŋ lafi wo la. This is my brother, President Barrow mu n kotoo le ti. N ka tu la wo fo la ali ye, ntolu UDP nkoolu, ali la kuwo siyaata. Wo le ye a tinna keebaariŋo ko, biriŋ a finta Serekunda, a ka tu la ali ye Fonsa je dammaa. Ali te fuɲe la ɲiŋ, ali ye Fonsa je la baŋ, ali be moolu so la heart attack la. No, m bi naa labaŋ na wo to le, m bi naa labaŋ na wo diyaamoo to le. Ali la ɲiŋ ali ye Fonsa je, fo niŋ Baaba ye wo kacaa de. Ɲiŋ ali ye Fonsa je, ali ɲanta ɲiŋ stop la le saayiŋ. Because ɲiŋ a ka a tinna doolu la suŋo faŋo ka tiɲaa i bulu fere. Ali ye moo meŋ na suŋo tiɲaa ɲiŋ sunkaroo kono. Ali ɲanta bii ali telefonoo si ka ali kari moolu kumandi. Ali ye a fo i ye hakoo boyindi n ɲe, i fanaŋ ye a fo i ye ŋa a boyindi. Because ali ye mennu la suŋo tiɲaa siyaata baake. Kendiŋo ko ali ye Fonsa je, UDP fo a ye buruka doroŋ, because ɲiŋ ali ye Fonsa je, ate ka wo dammaa le moyi. Yoo bari, m batu a kana n shift from the main issue. N lafita meŋ yitandi la Gambia diŋolu la jaŋ, wo le mu Pa Modou Bojang. Pa Modou. Wallahi, hani Ala ye a, i fisamanteyaata mennu ti, i kana i jaabi. Niŋ i ka i jaabi, a ka n niyo kuyaa baake. Pa Modou, i ɲanta bo la, i ɲanta ke la le ko nte be ɲaameŋ. Nte buka poroci poroci daŋ ko hani, i kana, doolu faŋolu ka audio dadaa, i ka a dii moolu la, i ka a fo i ye a ke i bamba maase, i ka audio kii n ɲe directly. Niŋ ŋa a dadaa doroŋ, ŋa wo maarii kaŋo moyi doroŋ. Salaamu aleykum, fenke doroŋ, n ka a faa le, n ka a delete. You know why? Because moo meŋ ye a loŋ ko a bota daameŋ, a wuluuta saatewo meŋ to, waraŋ a kulliita saatewo meŋ to, niŋ wo saatee moolu, waraŋ a wuluuta suwo meŋ kono, niŋ wo suu moolu be kacaa la, i buka a fo kaari le. M maŋ a loŋ fo ali ka n na Mandinka kaŋo moyi le baŋ. I buka a loŋ a be jee, a te jee. Saatee beŋo to a be jee, a te jee. Ite maarii be i faŋ batandi la wo maarii ka i bula wo fee for what reason? Wo le ye a tinna i buka, jamaa bee kono i buka i faŋ associate la saatewo la faŋ. Because i maŋ barakoo soto noo jee, i lafita barakoo ɲini la dulaa doo le to. I lafita sembe la dulaa la ka baraka. And this is important, Pa Modou. I ka kari ɲiŋ moo siifaalu danku, please. Niŋ wo nte, nte be minus i la viewers, nte be minus la. You have to be very, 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 very robust. Ite, you are a journalist, i be i la dookuwo la. And i la dookuwo, anything niŋ a ye i tara jee, be prepared for it, because dookuwo, journalist dookuwo maŋ diyaa. I la impartiality kana soŋ moo ye wo compromise. Niŋ moolu ko i nendiroo le ka ke Suu FM, i faŋo ye a loŋ ko moo bee le ye a loŋ ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Bari i be kaŋo siifaa bee le laa la i la for the simple reason ko, wallahi, billahi, tallahi. Ite kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko ali kana ɲoo kooma kuma, ali kana ɲoo too tiɲaa. Iyyakumul ghiba fa innal ghiba ashaddu minaz zina. Ate le jawuyaata jeenoo ti. Bari i ɲaa be misilimoolu la le mennu ye a loŋ ko hani Alkuraana haafijoolu. Itolu la diyaamoo bee ruumoo, kaari ko n ɲe teŋ ne, moolu doolu ye n call le i ko n ɲe teŋ ne. Anduŋ ite ye Alkuraana aayoo karaŋ ne, ite ye hadiisoo karaŋ ne, i ye a tanka. Wo ye i yaamari meŋ na i balanta wo la, saayiŋ ite ka mennu kawandi, wolu ɲanta ite lamoyi la le baŋ? Baadiŋolu. Ŋa a loŋ kuu jamaa le be keriŋ. Haa. Kuu jamaa baa le be keriŋ. Hani Sifo, i la kansuloo meŋ, i la candidatoo meŋ i ye a londi Sifo, ŋa a moyi le a be diyaamu kaŋ, a ko Jallo Sifo, i la chairmanoo, a maŋ karteo fayi a tee. NPP be duuriŋ baake. Ali i lamoyi. N na last audio, niŋ i ye a je n be diyaamu la. N na brother, n na kotoo Jallo, ite le ye a tinna n be diyaamu la, wo le ye a tinna ŋa i la number ɲiŋ clip, i ye number ɲiŋ audio ɲiŋ bee bondi. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa a loŋ ne ko ite Jallo Sifo, ite maŋ karte fayi n ɲe. Ŋa wo loŋ ne. Because a jarita ite ye de. I ye i la telefonoo bondi, i ye moolu call. Anduŋ i ye moolu mennu call, wolu le ye nte call ka a tandi n na ko i la Jallo ye n call le saayiŋ. Anduŋ moolu be confess la nte faŋo ɲaa la. I be tara la siiriŋ, i be tara la siiriŋ, i be a fo la ko Yawyaa ma call. Ite Jallo Sifo. Ŋa a loŋ ne ko Sifo jaŋ. Hani a tara ko m be a loŋ niŋ jee wo le karte fayi nte ye. Bari ite Jallow Sifo, ite maŋ karte fayi nte ye. Because a jarita ite ye ne, a jarita ite ye ne, fo i ye i la mobayiloo bondi, i ye call ke. I ye call ke. I ka a fo i ko, ali ŋa karte fayi fuloo ye. Kabiriŋ wo maŋ ke fuloo ti, kabiriŋ wo mu Mandinkoolu ti, ntolu be Amadou Sow le to, ntolu be fuloo le. Ite Jallow, ite ye wo ke le. Because niŋ i maŋ a ke, mennu ye nte call ka a fo n ye, dennu, billahi, wallahi, tallahi. I ye a je n ka ɲiŋ tribalism meŋ fo Gambia is real. Very, very real. NPP chairmanoo le mu ɲiŋ ti de. A ka telefonoo sika, a ka a maa baadiŋ fuloolu call, a ka a fo i ye ko, ali kana kartoo fayi ntolu la candidateoo ye NPP, ali a fayi ɲiŋ doo ye. Baadiŋ Gambiyankoolu. Ŋa a fo NPP nkoolu ye ne, n ko i ye ko, kafoo meŋ naafikiyaa ye a loo, ɲoo jamfaa le ka a teyi. N ko ali ye feeroolu landi ntolu lelu kamma puru ka n too tiɲaa wuluu bankoo kaŋ. Ntolu Lansare diŋolu. Ŋa ali sama ne meŋ yaa, wo buka koronto. Anduŋ a be a la dookuwo ke la, a be seneyaa la sec. Tooɲaa dammaa le be labaŋ na. Wallahi, a meeta maa ɲaa wo ɲaa ko meeta maa ne, tooɲaa le be labaŋ na Gambia. Woto moo wo moo maŋ tara tooɲaa kaŋ, i bori naŋ i ye duŋ tooɲaa buŋo kono. M maŋ a fo i ye tara UDP de, nte maŋ a fo tooɲaa be UDP dammaa le. Hani, m maŋ wo fo. Bari i se bori naŋ i ye duŋ tooɲaa buŋo kono, ite fee tooɲaa be daameŋ taa woto. Niŋ a tara i be daameŋ, i ye a fee tooɲaa te tara la jee. Waraŋ i ye a fee ko tooɲaa n te a sabatindi noo la jee, bo jee. Nte faa ye yaamari kuu kiliŋ na, n laata wo la baake. A ko n ye ko Bamba, n ko a ye naamu, a ko n ye i niŋ moo kana deŋ ka moo jamfaa. N ko a ye ŋa kumoo moyi le. A ko n ye niŋ i niŋ moo denta ka moo jamfaa, a meeta ɲaa wo ɲaa, i ye meŋ maakoyi. N ko a ye hii, a ko n ye niŋ i niŋ moo denta ali ye moo jamfaa, a meeta ɲaa wo ɲaa, wo maarii be ite fanaŋ jamfaa la le. N faa ye ɲiŋ ne fo n ye. N ko a ye wo le mu tooɲaa ti, n laata i la kumoo la. Anduŋ a ye meŋ fo n ye, n ka wo le je. Moo buka nte dundi noo jamfaa to. No, no, no. Nte niŋ moo buka compromise wo la. Jamfaa niŋ meŋ be a ke la, kana nte include because I will not join you. Nte buka jamfaa ke. Niŋ n niŋ moo d'accordta meŋ na doroŋ, I'm there, I'm there. Niŋ n maŋ paree duŋ na meŋ to, n buka duŋ a to. Bari niŋ n dunta meŋ kono, saayaa le ka n bondi jee. Nte buka jamfaa ke noo. Niŋ ŋa kuu je meŋ maŋ beteyaa, ŋa a kata ɲaa wo ɲaa, n maŋ a bondi noo jee, then nte faŋo si naa finti ŋa a fo ko, nte le be jaŋ kunuŋ, bii n maŋ tara jee. Bari a te a tinna ko moo la kumoo le be a tinna n be bo la jee. No. Nte be temboo meŋ to, moo maŋ ɲaŋ na nte ke la cafu bootoo ti, i ka yaayindi. N na kuwolu ɲanta tambi la wo la le. I'm a full-fledged man. Nte maŋ ɲaŋ na tara la moo buloo kono bii. Waati wo waati n ka tu la ɲiŋ fo la atolu Gambia diŋolu ye ne, n ko nte Gambia la juloo le be n na, wallahi, billahi al-azim, n nene te Gambia jamfaa la. Nte, I took this upon myself. Ka fo palaasoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ faratindi de. Bari a ye waatoo doo be a ka n batandi faŋ. Hadamadiŋo meŋ bee ka nte kumandi tiloo kono. Bamba, n lafita ɲiŋ ne la, Bamba, n be ɲiŋ ne ɲiniŋ kaŋ, Bamba, ɲiŋ niŋ ɲiŋ, Bamba, ɲiŋ niŋ ɲiŋ, Bamba, ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Alhamdulillah. Wallahi, a siyaata baake. A siyaata baake le. Bari ŋa Ala tentu a kaŋ because moo jelu le be Gambia? Why are they calling me? Jikoo. Ŋa Ala tentu wo la baake, subhanahu wa ta'ala. But at the same time, n ka moolu juubee fanaŋ, n ka kabakuyaa, n ka kawandi. Haa. N ka kawandi baake. Because n na bankoo niŋ i ye a juubee, Allahu akbar. Gambia taarambuloo bii. Moolu mennu ye a loŋ ko ali be kuu kiliŋ. I ye a loŋ ŋa a kacaa nuŋ n na diyaamu labaŋo kono, n na last diyaamoo kono, n ko Amat Jite, n barindiŋ maa, A be nuŋ Keri Fatu, a be diyaamu kaŋ, a lafita bomoolu feteŋ na. B-52. Fafa Njai Sanyang, n doomaa le wo fanaŋ ti. A ko a ye ko, don't reveal everything. I ye a loŋ ali bee le wo moyi. Don't reveal everything. So a ka munta, i maŋ lafi Amadu ye feŋo bee reveal. Because niŋ a ye wo bee reveal doroŋ masiiboo be ke la le. NPP be siiriŋ feŋ ne kaŋ. I maŋ tara haaɲiriŋ meŋ ye funti. Bari ŋa a loŋ ne, we already know. Kuu kiliŋ wo ye n jaahali biriŋ ŋa a moyi ko PPP. Bii le n be ɲiŋ kumoo fo la de. Ŋa a moyi PPP, i ko i ka taa n bitamaa le londi Ibrahima Jawo. N ko, muŋ tuma la Ibrahima Jawo keta PPP? Ibrahima Jawo mu NPP le ti. Moo ye n soosoo. A ko Ibrahima Jawo maŋ ke NPP ti, n ko a ye billahi, wallahi, tallahi, Ibrahima Jawo has always been NPP. In fact, he's a registered member of NPP. A maŋ laa n na kumoo la. Bari, n na miiraloo to, niŋ meŋ ye a ɲininkaa bii, a be a fo la i ye ne tooɲaa, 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 Bamba Mass ye meŋ fo. Wo le ye a tinna ŋa Bamba Mass respect baake le. N naata a moyi, Jebel Ceesay la diyaamoo kono a ko, biriŋ i la PPP-nkoolu taata State House, President Barrow ka a fo a ye ko itolu ye Ibrahima Jawo le londi, President Barrow faŋo ko i ko, bari Ibrahima Jawo, wo be NPP le. I ko a ye hani, Ibrahima Jawo mu PPP le, a ko i ye hani a be NPP le. So niŋ i ko Ibrahima Jawo cross carpet ka taa NPP, wo a be cross carpet, moo be, how can Bamba Mass cross carpet to go to Barrow Kunda? That's where I was born. A ka munta wo doroŋ ne ti. Niŋ i ko Bamba Mass saayiŋ ko a ka a sawunta le a taata Barrow Kunda. N bota wo le to. Niŋ n taata wo to n ka taa suu le. A ka munta doroŋ niŋ moo ko n be seyi la suu keleŋ noo julu teŋ. I'm going home. Jaŋ, Angleterre jaŋ, niŋ n ko bankudiŋo le mu n ti, that means n cross carpet le, n naata from being a Gambian to a British. Wo le mu cross carpet ti, ite daameŋ i ka taa wo le to, bari i be daameŋ niŋ i taata wo to, i muruta jee le. I maŋ cross carpet. Ali i lamoyi ɲiŋ na baadiŋolu. Bii kera mee si President Barrow mu oo leen State House. President Barrow li ko PP wax dëgg xam na ko, dégg na ko. Waaye foofu President Barrow taxaw na wax ne ñun suñ candidate bi Banjul muy Ibrahima Jawo NPP la. Aja Bintu moo ko ne déedéet, kooku PPP la, won ma membership card am bu NPP. Te mu ngi am membership card yi bu PPP. Ibrahima Jawo magam boppam la, kenn forcé wu ko. Moo ko seet ba mu doy ko, mu ne dafa taxawal PPP, te def na interview yu bari balaa moo jógee Angleterre di ñëw Gambia. Loolu yëpp mu ngi si media bi, it's on record. Kon ma xamal nit ñi may call yëpp ak di laajte yëpp, lii amul benn problème. This is politics. Bii nag su jàqee dafay màtte, because NPP election bi daanu biñ daanu, musuñ koo foog. Waxoon naa leen ko it nag, man ñi mu bett man bokku si. Man waxoon naa leen ne dañooy daanu, si parliamentary bi de waxoon naa leen ne dañooy daanu, te def nañ ko. I'm supporting President Barrow. Dama ko campagnal ba 2026. Suma baat du génn mukk bu soobee Yàlla. Waaye yow ñetti major party. West Coast mooy di powerhouse. Rohey Malick Lowe tey su winee Banjul Gambia, pour ma xamal leen lan mooy politics ak lan mooy area council. Rohey Malick Lowe léegi su winoon sax mayor bi sax amalu ko njëriñ. Tey NPP ñoo jël deputy mayor. Parce que ñoom ñoo win councillors. KMC ak West Coast. West Coast. Brikama. NPP suñ ko wiinee, te fuñ ko wiinee te si safara lañ koy génnee. Suñ ko wiinee sax amatul leen njëriñ. UDP ñooy form deputy mayor bu fu mun a doon, ñoom ñoo koy nekk. Muy Brikama, muy West, muy KMC. Ñetti councillor lañ am. Te lépp lu ñu yóbbu ci bill bu mayor bi def, te ñoom approve fuñ ko, du dem. Mënuñ ci dara. Baadiŋolu, daameŋ kummayaata, ali ye jee moyi le. A ko biriŋ i taata Banjul, biriŋ i taata President Barrow yaa Banjul, President Barrow faŋo le ye a fo i ye ko. Waaye foofu President Barrow taxaw na wax ne ñun suñ candidate bi Banjul muy Ibrahima Jawo NPP la. I ye a moyi le. Aja Bintu moo ko ne déedéet, kooku PPP la, won ma membership card am bu NPP. I ye a moyi le. Mu ngi am membership card. I ye a moyi le. A ko biriŋ i taata State House, Aja Bintu, wo balanta President Barrow bulu le faŋ, a ko a ye hani, Ibrahima Jawo mu PPP le ti. Barrow ko a ye hani. I ye a loŋ koto ate buka i maabo. Koto buka i nuŋ de. That's what I like about my brother. UDP nkoolu, ali fata n koto ma. Ali ye i fonsaa je, ali ye a talaa. President Barrow ye a yitandi PPP nkoolu la ko ali ka meŋ tomboŋ, wo mu ntolu taa le ti. Ntolu le taa mu. A be ntolu le la patiyo kono. I ko a ye hani. A ko i ye ko a la membership card fele. You see? Ibrahima Jawo lafita meŋ na nuŋ, m bi taŋ ne, tooɲaa le mu, Ibrahima Jawo diŋolu bee mu m barindiŋolu le ti, m bari musoo le ye wuluu, and I respect him. Bari Ibrahima Jawo, a ye PPP samba for a ride. He has never been part of them. Wo le na biriŋ a be bo la jaŋ a maŋ sara i la, he wanted to humiliate them. A lafita i malundi la le. Wo le na biriŋ ŋa Honorable Keba Jallow moyi, a ko Ibrahima Jawo, a be sawuŋ na waatoo meŋ itolu maŋ bo a kalama, i ye a moyi social media la, n kumata. PPP, ntolu bee wuluuta PPP le kono. Wallahi. PPP ka, niŋ ŋa PPP je teŋ, a be ɲiŋ ɲaameŋ, a ka n niyo kuyaa baake. Because ɲiŋ ne mu partiyo ti meŋ ye bankoo lead to independence from British rule. Ɲiŋ partiyo, m maŋ a fo a ɲanta strong na le, m maŋ a fo a maŋ ɲaŋ na strong na. Bari a be ɲaameŋ, wo maŋ ɲeeɲaa. PPP ka taa karaŋ kosoo la, ka taa fenkoo la, karaŋ kosoo, ali ye karaŋ kosoo loŋ. Niŋ moolu ye i la tiyolu bee busa, i ye i la tiyolu bee fenke, moolu ka taa fenkoo la, kunkoolu to, kunkuto toolu, i ka a bindi, i ka tiyolu tomboŋ, i ka a ke booloolu kono, i ka a ke daa to, ka tiye jiyolu tabi aniŋ duuraŋolu. I ye a loŋ Keba ka a fo le, niŋ karaŋ kosilaa, niŋ wo ye buntuŋo fandi, wo ɲanta a fo la kunkutiyo ye ne jaaraama. NPP taata karaŋ kosoo la. NPP decided pour ka taa join, an opposition party decided pour ka taa join with the ruling party. A ka munta le doroŋ niŋ moo ye i faŋ, niŋ i ye moo tupaŋ tupaŋ muroo la, taa lopitaanoo, doctorsoolu ko i te a jara noo la. I ko a la moolu fanaŋ ko n te a samba la. I ye i samba haariyaa la. PPP faŋo le taata haariyaa la. They want to die a natural death. And that's what is gonna happen. Ali ka boyi Sidi Njie kaŋ, nte ye a loŋ Gambia. Sidi Njie, n niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ, but I respect him. Sidi Njie ka meŋ ke, muŋ na naa alitolu te a ke noo la? PPP ɲanta i la integrity maintain la le. Niŋ ali maŋ candidate soto daameŋ, ali kana taa candidate farap, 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 farap. Ali ye candidateolu ɲini, kaari m lafita i londi la le, ali nene maŋ meŋ loŋ PPP fereŋ. Mister Nanko, Jibel Ceesay, yéen laay waxal. Because I know for sure atolu mu PPP le ti. But ali kana PPP malundi koni, PPP la integrity maŋ ɲaŋ na tiɲaa la. Bari PPP ali fanaŋ ye a dati dulaa le to de. Jamfaa koloŋo niŋ i be a siŋ na kana a dinkandi. Ali ye ɲiŋ ne ke Tuuma Njaay la. Ali ye ɲiŋ ne ke Honorable BB Dabo la. M faa. And these are core PPP members. Ali ye i bee jamfaa. So niŋ i ye ali jamfaa bii, ali ye turoo meŋ fii wo le falinta, ali ye jaatoo le fii, ali be jaatoo le soto la. It's not possible pour ali ye kanjoo domo. No, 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 supa ali te wo domo la de. Jaatoo ali be wo le ke la ali la kucaa kaŋ, by force. So Ibrahima Jawo, gàcce ngalaama. Because Ibrahima Jawo nene maŋ tara PPP. Ibrahima Jawo has always been NPP. But Ibrahima Jawo fanaŋ lafita le i ye a niyo dii a la. A la brown envelope, a lafita a la le. Moolu bee be a soto la, ate maŋ a soto, a be siiriŋ Angleterre jaŋ. A fanaŋ te planoo ke la, a ye taa PPP fenke, dindiŋolu ka a fo ɲaadi, raba raba. A ye taa PPP raba raba, niŋ a ye raba raba doroŋ a ye rabu. A ye taa a la moolu ye, a ko i ye ko, waaw, soo leen buggee rek man dinaa cross carpet, you know, waaye ali domandiŋ de, i ye a dii a la, a bula a juboo kono, a la liifoo ye diyaa. And that's kudos to him. Kudos to him. That is why biriŋ ŋa UDP call 3 weeks ago, Before local government election, n ko i ye ko, I have intelligence report. Wallahi, n maŋ ke faŋ foo ti. A maŋ tara n be n faŋ foo kaŋ. Bari intelligence report, n ka meŋ soto Gambia, niŋ NIA director ka a soto, Barrow be meŋ kono, a te tara la a kono. Ŋa a fo PPP ye. Astafurlah, ŋa a fo UDP nkoolu ye, le executive. But they didn't take me seriously. N ko i ye ko ali la candidate in Chairman Nianija, a be withdraw la, bari a be withdraw la on a Saturday. I si a je ko Sunday, Monday, ali te chance soto noo la pour ka candidate doo sayi a noo to. I si a je Chairman Nianija la candidate o taa unopposed. I told them. They didn't believe me. A maŋ ke baŋ? I ye a je wo le la n ka Ala tentu. Because n na kuma wo kuma n lafita pour ka a fo, n ka a kisikisi le fo ŋa loo kuwa ye. Are you sure i ka ɲiŋ meŋ fo n ye tooɲaa le mu? Haa, Bambaŋ, billahi, wallahi, tallahi, ŋa n kari sunkaroo la, tooɲaa le mu. Niŋ n maŋ wo fo n ye doroŋ n ka laa wo maarii la. I take it on board. Bari n niŋ mennu be nuŋ UDP, i bota UDP, sawunta NPP, itolu ye a loŋ ne who Bamba Mass is. I ye a je i ka ɲiŋ meŋ bee moyi, Bamba Mass ka moolu record le. Itolu le naataata. Because itolu le ye i loŋ. Moo meŋ ye i loŋ, wo le ka i tiɲaa noo. Itolu le ye i loŋ. N duŋ ka wo ke muŋ ne kamma? Nte niŋ i ye kumoo fo n ye siiɲaa kiliŋ, ŋa a fo social, wo tuma n be Yaya Jammeh ke la kaŋ pour ka dictatorship bondi. Niŋ i ye kuma kiliŋ fo n ye, ŋa a fo social media, a maŋ naa ke tooɲaa ti, a ka n malu baake le, because moolu le ka n lamoyi mennu ye a loŋ ko nte faŋo faŋo la miiraloo fee, wolu fisayaata nte ti hani Ala yaa. Nte la miiraloo to, bituŋ Ala le ye a loŋ, Allahu alam, Ala le ye a loŋ jumaa le fisayaata jumaa ti. Bari nte la miiraloo to, wolu fisayaata, because wolu ka saloo meŋ ke, nte buka a ke. Wolu ka karaŋo meŋ ke Alkuraanoo to, nte buka a ke. Wolu ka Alabatoo meŋ ke, nte buka a ke. Wolu ye Alaɲaasilaŋo meŋ soto, maybe nte maŋ a soto. So ŋa wolu buuɲaa baake le, pour wolu ye n na kumoo moyi, wo kumakaŋo ye naa ke faniyaa ti, wo ka n faa le. So n naata decide ke, n ko Mata, look, ɲiŋ te continue noo la. Why moolu be information o dii la, anduŋ information o doolu bi jee, n ka a saŋ ne. It's not for free. I pay it. Moolu ka n kumandi within APRC wo time o, i ka a fo n ye ko Kadimu Rasul, ŋa kibaaroo soto, bari n be a waafi la i ma le. N si a fo i ye name your price. Where is it from? A bota State House le, Babili o 6,000 dollars. N si a fo, okay. N be a dii la i la saayiŋ ne baŋ. Then ŋa a verify. Doolu si a fo n ye ko, no, kodoo i be wolu foloo dii la n na janniŋ n be a dii la i la. N si n na mobile o taa. Ŋa taa, a too duŋ, money transfer mennu be jaŋ, Jula Finance or Approved Services, or n baadimmaa fenke la, Suware la fenkoo to. Ŋa taa ŋa kodoo kii. Bari n buka a kii itolu ye directly. We make a deal. Kodoo ɲanta, jumaa le ɲanta receive la, ŋa wolu bee arrange, niŋ wo bee agreement ke. So nte ka n na kodoo le bondi. Hani a maŋ ke pour partiyo la karoo la de, n ka n na kodoo le bondi ka information o ɲini pour n na partiyo la baluuraŋ. N na partiyo be information o meŋ taa la ka i feed a la. Wo le ye a tinna ɲiŋ hani UDP poroci porocolu niŋ even social media. Niŋ ŋa kuma fo i ye ko Bamba Mass fenke doroŋ, a ka n kamfaa so much because what I do, quarter, they can't do it. I te a noo la, i te a noo la, no, i te soŋ na. N ka taa the extra mile, itolu, they would not do it. So Ibrahima Jawo la kuwolu keta teŋ ne. Ibrahima Jawo, a ye a loŋ ne ko 100% NPP ka kodoo dii moolu la le. So he went for his share. And a be a la share soto la ɲaadii le? A ye ke suluwo ti, bayiri saajiyo le mu, a ye muura suluu kuloo la, a suluu maa jata maa ye taa, a ye futa PPP nkoolu ma, PPP ali n londi, PPP ali n londi, a ye kuma baalu fo. Ntolu PPP, ntolu be teŋ ne, ntolu be teŋ ne, a tara a nene maŋ tara PPP fereŋ. Jumaa le nene ye Ibrahima Jawo loŋ PPP, hani during the days of Jawara? Never. He was never there in the first place. But PPP be faratu le la, i be fuka jaay balotolu le kono juubee kaŋ. Wo buka partiyo samba. Ali ali la parti diŋolu londi. I maŋ a je, Ibrahima Jawo niŋ ali la deputy leader le taata jee. Wolu bee maŋ ke PPP ti. I be nakiriŋ PPP la because i ye a loŋ ko Gambia bee bii, partiyo meŋ na asset siyaata ko PPP a maŋ soto. Ali ye a miira ntolu maŋ a loŋ, we know. PPP has the largest assets than any political party in the Gambia. ŋa kuu jamaa le loŋ. Wallahi. Ɲiŋ call meŋ dunta teŋ saayiŋ saayiŋ, wo important baata le, n ɲanta wo taa la le, bari n be live le, n te a taa noo la. I hope i maarii be n lamoyi kaŋ ne. Please, niŋ n bota live n be i call la le. Don't go to bed. I know you are always very consistent. Please, kana tee laa. Bari baadiŋolu, ali ŋa tenteŋ ŋa lamoyi NPP nkoolu la. Ali maŋ kamfa ali la musoolu bulu, ali kana ali faŋ kamfandi nte la bulu, nte faaleeta ali la kamfaalu la. Fo nte faaleeta ali la kamfaalu la. Ntelu mennu ka ali faŋ fuutu facandi, nte faaleeta ali la le baŋ. Haa? Janniŋ n be a loŋ na ali kamfaata le, ali duŋ barigoo kono, ali ye ali faŋ soroŋ jee. Man dama leen faale yéen, yéen mi mer noonu ba toog, faalewuma leen. Su ma xippee sax faalewuma leen, waxatuma laa leneen. Man dama leen faale yéen, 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 yéen. Yéen mi wax noonu, di mag-maglu. Waaye yow, dama leen faale ak seen mag? Faalewuma leen. Ku bëggut a dégg dëgg rek, génnal ci groupe bi, waaye man mi saabaloo damay wax dëgg. Faalewuma Sala Yaay Ndeer. Faalewul kenn. Maa tey wax ko. Député carte fayoo lii ngeen fi def, jël xaalis bi dama ko seen poos yi. Ngeen nekk fi ñu leen naa génneel ay audio yu nekk. Ngeen di repeat fii di chase jigéen yi comme left and right. Te ku nekk mu ngi si am ñaari jabar. Maa tey wax ko. A ko député carte fo ye kodoo taa dama ko seen poos, ye a ke i la poosoo kono. Area council carte fo ye kodoo taa dama ko seen poos, ye a ke i la poosoo kono. Ɲiŋ poosoolu de, ɲiŋ poosoolu de, a ko diyaamoo siyaata. I ye moo wo moo je NPP kono, a ye a faŋ ke diyaamulaa baa ti, i ka faliŋo le dii wo la. I have said this. Nuŋ Gambiyankoolu niŋ ali ka lamoyi. Bari kuu kiliŋ doroŋ n lafita puru ka ɲiŋ dulaa seneyandi. Ŋa n barindiŋo moyi diyaamoo la le, Njaay Maane. A ko a lafita n doomaalu la, astafurlah. A ko n doomaa le lafita ate la. Meŋ keta, m maŋ lafi puru ka ɲiŋ kuwo, puru ka a ke feeyaa kuwo ti, ɲiŋ mu soobeeyaa baa le ti. N faŋo baariŋ musoo, n be daani la. Njaay Maane mu kee kende baa le ti de. Haa. Njaay Maane mu kee kende baa le ti. Anduŋ i be daameŋ, is it Finland? Niŋ i ye Njaay Maane samba jee, Njaay Maane a trainta Libya le. N ka ali faŋolu ka a la diyaamoo moyi le, wo veteran le mu, a trainta Libya le. Anduŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko safoolu be a bulu baake. N ka ali ye a moyi TRRC fanaŋ ne. N baariŋ musoo Hadi Demba, n lafita le n baariŋ musoolu bee ye futuu. Ali kana ɲiŋ muta feeyaa kuwo ti de. N lafita n baariŋ musoolu bee ye futuu. Hadi Demba, kana jutu Njaay la de. Njaay Maane, a ko i lafita a la baake. Anduŋ i ye fata a ma. Bari Njaay niŋ i ye a je a ye ɲiŋ fo public, a lafita le moolu ye a maakoyi fo a si Hadi Demba futuu. N be n baariŋ musoo daani la. A ka wo consider baake baŋ? Kana feeyaa ɲiŋ kuwo la de, a ka wo reconsider baŋ? Njaay Maane, n be tembo meŋ na, moo kundaaniriŋ baa le mu. Anduŋ i si a loŋ, you never know, a si i protect noo le fanaŋ. N lafita puru ka wo dulaa ɲiŋ seneyandi, bari n baadiŋolu, ali ŋa tenteŋ NPP nkoolu la baŋ. Ndeysaan, atolu, ali la kuwo m be a faa le ti. Atolu, ali la kuwo m be a faa le ti. Baawo atolu NPP jawoolu. Atolu mennu ye a loŋ ko ali ye West Coast tiɲaa. Ali ɲiŋ koditiyolu, ali maŋ a bii feŋ nooma fo wuliyaa, fo aniŋ naafikiyaa. Keebaa Maa de ɲininkaa. I ye a loŋ ko Keebaa Maa de kuu te jee a maŋ meŋ ke nte. Wo ye Keebaa Maa ɲininkaa, a maŋ ɲiŋ madaa boyi, muŋ ne ka a ye faara a to. Wo le la ɲiŋ audio ŋa a send a la musoo ye, a ko toomaa la musoo ye, ŋa a send a ye, a ye a yitandi Keebaa Maa la. A ye muŋ ne ke nte ye. Kodi maŋ teme ite mu joŋo ti ɲaameŋ, nte mu joŋo ti wo le ɲaama. Wallahi. Ite mu joŋo ti. Bari ite ye a bii ɲiŋ koditiyo nooma doroŋ wuliyaa fo aniŋ naafiyaa. Kodi te nte samba la. Nte mu forofula diŋo le ti. Anti Maa Dabo. Nte mu forofula diŋo le ti. Ite meŋ i faŋ loŋ. I ka meŋ ke i maŋ wo loŋ. Nte. La ilaha illallah, Ami Dabo wan. Bari ko meŋ maŋ i loŋ, wo ite la kuwo be wo dimi la, bari meŋ maŋ i loŋ, bari meŋ ye i loŋ, ite daa te ɲiŋ na. Kombo South. Wallahi, Ala kira aniŋ a la kiilaa, ali ye m maakoyi, ali ɲiŋ audio janjaŋ dulaalu bee to taariŋ. I Keebaa Maa de ɲininkaa, nte duŋ na karambuŋ to kayitoo. Keebaa Maa de moo faŋo joo. Keebaa Maa de. Nte wo be maakoyi kaŋ ne ka a janjandi. Faso ye taa jamburu Keebaa Maa daa, fo a ye muŋ ne ke Anti Maa ye. Nte jula duŋ. Kabiriŋ Ala ye nte niŋ i dundi ɲoo bulu, fo ŋa palaasoo seyi. Hani, n ko nte maŋ ke joŋ, nte mu foro diŋo le ti. Nte niŋ meŋ be meŋ dii la n na fanaŋ, Ala kamma, kila kamma, i be a dii la n na wala. Bari ka wuleyaa fo moo ye ka tara feŋ te noo ma la joŋyaa la. Wamba n na lafi n na kuwo feŋo ye a tinna moo ye n ke joŋo ti, moo te nte saŋ na. Moo te nte saŋ na. Niŋ ali be ali la joŋyaa niŋ ali la deki deki wo la, ali deki deki. President Barrow ŋa wo le je bii, ŋa wo le je saama. Anduŋ fo janniŋ last minute m be bula la President Barrow nooma. I tara ɲiŋ kuma ko maŋ nte dimi. Ali daata wuleyaa fo niŋ i be joŋyaa la, i be josi josi la moo nooma, ndeysaan. N ka ndeysaan. Ite, hani meŋ si daamu ko meŋ si a loŋ ko ite mu joŋo le ti. Nte jula duŋ. Kombo Sato n ko le ɲininkaa. Keebaa Manneh ɲininkaa. Nte Maɲima Dabo. A ɲininkaa ye muŋ ne ke Auntie Maɲima Dabo ye? Nte jula duŋ. Hani moo ye muŋ fo rumoo lamoyi. Moo murundiŋ lamoyi, ali ye a mutandi fo Keebaa Manneh ma, ali ye a fo a ye ko biriŋ a ye Maɲima Dabo kafuta a niŋ bii teema, ite naata wuli 5 faŋ konti le baŋ, i ye a sika i ye a diyaa. Wuli 3, i naata ka Maɲima kumandi baŋ, i ye a konti rek rek, i ka a ɲiŋ muta baŋ, i fanaŋ ye ɲiŋ ke. Allahu akbar. Haa, ali ye a ɲininkaa wo la. Niŋ ŋa me Dabo soŋ. Baadiŋolu, fo atolu ye a miira bankoo ɲanta taa la teŋ ne baŋ? Every argument within NPP, money. Kodoo doroŋ. Ŋa doo moyi, m buka wolu danku. A ko i ka meŋ dii itolu la, a te i la dimbaalu faŋolu samba noo la. Nendiroo be i kaŋ, kajafiroo be i kaŋ, feŋo bee be i kaŋ. Bari ali ŋa lamoyi ɲiŋ fanaŋ na. Bi kama era council chairmanship primary miŋ tambita, araba tambilaa. Moo bee be i la kumoo fo kaŋ. Haa, niŋ i ye a je m be deeriŋ, bari saayiŋ n fanaŋ kumata ko, m bari n fanaŋ ŋa wuli. N fanaŋ ŋa kuma. Wo mu jiite la moo le ti, ɲiŋ meŋ ka diyaamu. Primary ɲiŋ kara n kuŋ kaŋ ne, nte mu delegate le ti. N duŋ ŋa palaasoo mara West Coast NPP, palaasi tiyolu mu ti jee. N fanaŋ lafita kuwo miŋ keta n ɲaa la jee, pour n si a bee saata moolu ye a moyi. Ɲiŋ primary election o janniŋ a ka start faŋo, moolu ye campaign o start. Moo jamaa ye campaign o start, miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkaa baalu le mu i ti, doolu be national. Ka a fo ka moolu kumandi meeting la, nte duŋ wo meeting duŋ fanaŋ a buka fonko, ka n kumandi meeting ka a fo ko ɲiŋ ne mu president na candidate o ti. Sidi Cissé le mu president na candidate o ti. President ko ali ye Sidi Cissé tomboŋ, wo le mu a la candidate o ti. Because n siita meeting fula fo meeting sabanjaŋ, wo le keta chef o taa ti. I ye campaign o ke i ne la ko wo le mu president na candidate, president na a buloo tomboŋ, pour ka a yitandi moolu la pour i si a vote. Ɲiŋ ne mu i la kumakaŋo ti. M bi jee, n na chefo, karte fo dasa ko tili 2. Ntolu la chefo ye n kumandi. Bari biriŋ a ye n kumandi, n na chairman ye n call, m be dookuu la, a ko i si feere ke i ye danko chefo ko ŋa taa, ntolu be karte fo, ntolu moo luulu ŋa taa. N ko n na chairman, n ko a ye n kumandi miŋ na, niŋ ite maŋ a daliiloo loŋ, nte ŋa a daliiloo loŋ ne. N ko ɲiŋ bee be ŋunuŋunuŋ kaŋ teŋ, chefo bi taa wo le fo jee ka a fo ko ɲiŋ ne mu president na candidate o ti, n duŋ nte be n na kaŋ na jee. N duŋ a naata ke wo le keta. Biriŋ chefo diyaamuta ko ka kumoo bondi naŋ santo le, ko kaari Sidi Cissé wo le mu a la candidate o ti, president candidate o ti, i si feere ke ŋa karte fayi Sidi Cissé. N ko a ko nte maŋ a kuwo taa bii, n maŋ a kuwo taa sooma. N ko ŋa news le lamoyi, ŋa moolu la audio lamoyi, moo minnu ye a loŋ ko NPP la kibaaroo, i ye a loŋ ko NPP la kibaaroo le mu, a muta president yaa. Hani a fini finoo, a buka i lee mane. N ko nte ŋa a moyi wolu le la ko president maŋ candidate soto bii, a maŋ a soto sooma. West Coast nkoolu le faŋ bee la choice tomboŋ na i lafita miŋ. N maŋ naa beŋ kaŋ na, a ko governor la a call a ye a fo a ye. Nte ŋa filoo meeting dulaa n taata. N taata karte fayi dulaa somandaa, on Wednesday n taata karte fayi dulaa. Bari candidate munnu bee naata, wallahi, i buka a loŋ ko candidate le naata muŋ be naa la primary le jaŋ. Bari biriŋ Ahmed Gitteh naata waatoo miŋ na, labaŋ ntolu le faŋ siita pour que moolu control ko n maŋ lafi violence la. Because moolu miŋ don don Ahmed be wuloo miŋ kumata. Labaŋ journalist o miŋ naata jee, wo ye nte kumandi, a ko n ko, a ko n ko bari ŋa kuu je jaŋ. Ɲiŋ candidate bee naata jaŋ, i buka a loŋ ko candidate naata. Bari biriŋ Gitteh ye a kuŋ fintandi, i ka a moyi ko fo Gitteh ate West Coast le chairmanship, chairman ɲiŋ faŋo. N ko haa. Kono diyaamoo maŋ diyaa. Baadiŋolu, ali ye ɲiŋ meŋ moyi teŋ, Brikama West Coast executive member le mu a ti NPP. I ye a loŋ, Sidi Cissé is my friend. Kuu kiliŋ I like about Sidi. Ɲiŋ interview fuloo meŋ be a soto, ŋa a je Kerr Fatou bii. Sidi lafita ke la gentleman o le ti, because a ko A te diyaamu la on individual moolu la karoo la, a te wolu taa fo la. Two things. Sidibe ke la politician le ti, waraŋ a ye muru back to a la radio program. Because niŋ ite ko i la opponent olu, i te wolu la weakness fo la, then you have a hidden agenda. Politics is always ka moolu convince ko nte be ɲiŋ meŋ ke noo la, n ɲoŋolu te a noo la, n niŋ mennu ka ɲoo saba. Ite niŋ mennu ka naa ɲoo bo noo la luwo kono, wolu be ite la weak points olu fo kaŋ, ite ko ite te wolu la weak point fo la. Nte one thing, Sidi, a lokiita baake because ŋa kuma moyi, m maŋ ɲaŋ na wo moyi la saayiŋ saayiŋ. Niŋ wo nte politically m be a attack la baake le. Bari ŋa kuma moyi bii wulaaroo, n tuloo ye kuma moyi, wo m maŋ lafi nuŋ ka wo moyi. Bari n naata wo moyi wo daliiloo kaŋ. I've resumed my friendship with him. If God forgives people, nte mu hadamadiŋo le ti, I can forgive people. Bari niŋ wo nte, basuukaalu be maaboriŋ m bulu jaŋ, Sidi Sise wo ye a loŋ ne munelu be nte bulu. I would have released them. I don't care because I have nothing to lose. Nte maŋ tara place ɲinoo. But bayiri a ye n saabaŋ ne, a kanata wolu ma le. Niŋ wo nte, I will go very personal. Bari a kanata wolu ma le. Nte mu misilime diŋo le ti. Meŋ diyaamuta i ye, a maarii mu baadiŋ baa le ti. Because Sidi, moo meŋ ye i loŋ ka tambi nte la, a maŋ siyaa. You made your blunder. I faŋo ye a realize ko you made your blunder and you corrected it. Fine, no problem. Nte ka taa wo le ɲaama. Nte, that's how I operate. Niŋ i maŋ m maa, m buka i maa. Even Seeku Mbaalo, I like the way a be a faŋ conduct kaŋ ɲaameŋ. Seeku Mbaalo changed. Seeku Mbaalo falinta baake le. Wo le ye a tinna a la wo faasaa baa ka a fo a ye ko Seeku Mbaalo la keneto taa, wo le faŋo fisayaata ntolu ye, atolu ti. Haa, a tooɲaa la. Seeku Mbaalo is very changed now. Seeku Mbaalo ka concentrate a la political philosophy le kaŋ doroŋ, a la view. Ŋa wo respect baake le. I respect that. Ɲiŋ politics of character assassination. Moo maŋ a noo nte ti, nte I have PhD. So, niŋ i ye wo try, i ye wo tiliŋ nte la. Arsenal le be nte bulu, basuukaalu. Russianolu la fonkoolu, i la Russianolu la atomic bombolu, wolu le be nte bulu. I be faariŋ n na computer, n na computer doo faata le, n na musoo ɲiŋ ka a faata le tep, ŋa wo jenkendi le, ŋa computer kutoo sika. Apple Mac computer, ŋa wo le sika ka a store la a la doroŋ. Kabiriŋ 1994 fo bii. Nte buka moo maa de. No. M buka just jeki-jeki ka jump doroŋ to attack people. No. Nte maŋ ke attack dog ti. Nte ka n na politikoo le ke. N ɲanta a ke la ɲaameŋ, m be a ke la wo le ɲaama. Niŋ a maŋ diyaa ite ye, you are more welcome to come to my field. Niŋ i be n tara looriŋ ɲoobori luwo kono, nte wo m be jee le de, m be n doŋ na de, tantaŋo be kosi la. I don't care. Bari niŋ i naata i ye n tara ɲoobori luwo kono, i ko i be m maa la, m be i wuluu ɲaa bee le explain la i ye. I wuluuta luŋ meŋ faŋo, niŋ Ala maŋ mantaa bee, m be a fo la i ye ne. That's me. Wo le ye a tinna Pa Modou la kuwo ɲiŋ ka n faa, a ye n niyo kuyaa, because biriŋ ŋa a moyi i ka wo moolu jaabi. Ŋa meŋ loŋ, niŋ i ye a loŋ, hani i loota le i ye i la family bee le, i la kaabiiloo bee de, i te kuma la a kaŋ. Because wolu, they are born in pain. Wolu wuluuta dimiŋ na le kono. I menta dimiŋ na le kono. I ka kumoolu le moyi mennu maŋ diyaa i tuloo ye. I fanalu be lafi la pour ka, i ye a loŋ niŋ moo be kamfaariŋ. Niŋ moo be kamfaariŋ, a ka kamfaatoo kumoo dammaa le fo. Illaahi maŋ tara caanoo. Moo niŋ a be kamfaariŋ doroŋ, a ka kamfaatoo kumoo dammaa le fo. So, niŋ i ye wo loŋ, ite concentrate doroŋ, because i ka meŋ ke, wo le ka a dimi. Tente wo ke kaŋ. Kana wo bula. Nte, that's Bamba Mass. Nte ŋa moo doo loŋ, a ka n ɲini NPP forumoo kono le ko, Sierra Leone koolu ka diamondoo ɲini ɲaameŋ. Hani bii, a ka duŋ forumoo, n faŋo tuloo ka a moyi. N ko Bama Mass la nomba, ali a ɲini, ali ye a bondi. A ka moolu kumandi, a ka a fo i ye a dundi forumoo kono, i ka a dundi, hani wo, a ka taa wo forum kutoolu to, a ka a fo ko, n ko, ali ali la fonkoo nombasoolu kiliŋ kiliŋ juubee baŋ, moo wo moo ye nomba kiliŋ call. Ŋa a juubee, Bama Mass la nomba ŋa a bondi forumoolu kono, a be faariŋ NPP forumoolu kono. Nte maŋ tara resident in Gambia. So, niŋ nte ŋa nomba soto, meŋ mu Gambia nomba ti, a te tara noo la fenke la nte tooyaa la. I ye a loŋ they are not intelligent. I maŋ intelligent. Ali i lamoyi ɲiŋ audio la. Wala dɔ bɛ gisita kuma fo ja kɛ julu bala kasiti. Kombo Sawtu ɲaa fuloolu, wolu Modou Bojang niŋ Keba Madi ti. Ŋa a miira ali ye ɲiŋ audio moyi. Audio lamoyi, na audio lamoyi ko ke. Ali sele, ali ye a lamoyi. Nte la Mariam Sidi Jammanjele. Keba Madi, Modou Bojang, ntolu ɲaamaa tolu le ti, Sabanjam Bala, Ibrahima Silla. Hani Ibrahima Silla ɲiŋ audio niŋ a ka a lamoyi, ali a fo a ye a lamoyi. N be siiriŋ opposition loolu ye Kombo Sawtu, sila Kombo Sawtu keta opposition bankoo le ti. Aniŋ fulanjaŋo na ɲiŋ falindiri bambali UDP biriŋ 1996, i ye i la moolu meŋ tomboŋ hani fo bii, wolu le be i la palaasoo to. I te diyaamu moyi la. I ŋa ke ɲoo bayindoo niŋ ɲoo ajeŋsoo ti. Niŋ i ye a tiɲaa fo tili kiliŋ tili fula, niŋ i wulita, niŋ i ko i be a dadaa, i buka dadaa noo. Ka tara sila i faŋo le ye a tiɲaa. Ko meŋ be Kombo Sawtu kono sila, opposition na santa dunta kono. Madi mitinoo kumandi baŋ. Ali ŋa kamfaa tu jee. Bii, Kombo Sawtu be ka bula ntolu le noo kaŋ, ntolu ɲaamaa tolu le ti. Ntolu ɲaamaa tolu le ti. Bari niŋ atolu rasta, atolu siita, moolu be siita. Ali ŋa tombondiro jiibee, n be a ke la ɲaamiŋ, n be a ke la ɲaadii le. Saayiŋ UDP, ali si UDP jiibee, ko ntolu tombondiro jiibee saayiŋ. I ka fuloo tomboŋ, i ka wolu tomboŋ. Yoo, baadiŋolu, ye a je le. Ɲiŋ a ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ electiono meŋ ka naa, niŋ UDP gaɲeeta, i be hadaɲiroo meŋ ke la, hani i ye baŋ i si keloo ke. A ka a la moolu yaamari wo le la. Bari, nte ŋa a je NPP dammaa le, i la chairman doolu ka mooɲoo chairmanolu attack. NPP doroŋ. I la chairmano meŋ be Fuladu maafaŋo la, Lamin Lawo Balde. A ye audio dadaa, a ko a ka Lamin Jatta West Coast le attack. I ye a loŋ fo ɲanta a loŋ na le ko, kambeŋo te NPP. Kambeŋo te jee. President Barrow, my brother, i ɲanta a loŋ na le ko, NPP kambeŋo te jee, fereŋ. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye ne ko moolu ye mooroo bondi naŋ all the way from Guinea-Bissau ka a naati puru ka Sidi Njai faa. Anduŋ NPP nkoolu lemu. Baadiŋolu, ali i lamoyi Lamin Lawo Balde la audio la. Ali niŋ baara, Barrow Media Empowerment, ali la dookuwo le ɲiiɲaata. Bari ŋa kuma kiliŋ soto doroŋ, n si moolu yaamari, aniŋ fanaŋ si West Coast Regional Chairman o yaamari, miŋ keta Lamin Jatta ti. Lamin Jatta, a ye kafu a la moolu ma, aniŋ i ye beŋ, i ye ke kaŋ kiliŋ ti. A ye kuyaa bo a niŋ a la dookuulaalu teema. A ye tundoo je, a ye bankoo je, a ye president o je. A fo Mister Jatta ye ko, West Coast NPP la bataa te NPP la jee niŋ a maŋ ke Lamin Jatta ti. Cause niŋ i ye a juubee Lamin Jatta bii, a meŋ temboo meŋ faŋo to bii, a ka jiite le support duuma la. But a maŋ ke Sidi Ceesay ti. Ntelu wo clear-ta ntelu ma le. Anduŋ a seneyaata fanaŋ. Ite NPP feŋo dii la, puru i ye a dii party diŋolu la, i siiɲoolu, i ka bala, i ka sukuroolu bee paaki i faŋ bulu. Wo le ye NPP batandi West Coast. Niŋ i ye a la women mobilizer faŋo juubee bii faŋ teŋ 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 teŋ, Lamin Jatta niŋ a la regional women mobilizer maŋ tara diyaariŋ, i maŋ tara bendiŋ. Some of a la executive doolu fanaŋ bi jee, hani i buka ɲoo too fo, a ye kamfaa bo a la kuwo kono, a ye daakala sabaa bo a la kuwo kono. Daakala sabaabu ka moo ke noo kewo ti. I be dookuwo le ke la i ye ke kewo ti, i la keeyaa ye timma. Bari ite te dookuwo ke la patiyo ye, ite ko i niŋ patiyo diŋolu bee be kuyaa la, i niŋ tundoo moolu te a ke noo la. Woto ite be NPP undermine kaŋ ne, ite maŋ tara dookuwo ke kaŋ NPP. Niŋ i ye a juubee faŋ, koomanto, a la regional women mobilizer faŋ koolu ŋa a kalamuta. Wo siiloo wolu be round la i niŋ national women mobilizer. A ye kuma jamaa fo jee, ka national women mobilizer has, miŋ keta Ajaratu Maimuna Ballah. Ka a fo ko wo maŋ ate la ɲantoo diyaa la, wo maŋ ate buuɲaa. Kuma jamaa, wo ye miŋ noo a ye, moo te wo noo la a ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali a fo Lamin Jaata ye jii, a ye president respect, a ye bankoo moolu respect, a ye a la dookuulaalu buuɲaa, a ye moolu bee la juu dii i la. Bii m be wo fo la a ye le. Nte te feŋ maaboo la a ma. Hani a be looriŋ m be a fo la, nte maŋ sila a la, nte mu kewo le ti, a mu kewo le ti. Woto Lamin Jaata, i la daakala saba talaa, i maŋ tara dookuwo ke kaŋ president ye. Ite be tiɲaaroo le la president ye. And by this time, ite be miŋ support kaŋ wo le ɲumaa ti, wo le Ahmed Jite ti. Woto Alhaji Lamin Jaata yaamari West Coast, niŋ nte mu president ti saayiŋ saayiŋ, interim committee m be a dundi la, m be Lamin Jaata la baanoo jindi la le. Ka a je ko, m be duŋ kaŋ chairmanship le kono. Janniŋ kuu doo be tara la jee, woto a ye la. I ye a je le. Saayiŋ i be Lamin Jaata le niŋ president fayindi kaŋ ɲoo kaŋ. N teeri, n kafuɲoo, n na nunto teeri, Lamin Jaata. A falaata kiloo. Sondome tandaŋo, kuŋo le ka a doŋ. NPP loota ɲiŋ ne kamma, anduŋ a be baluu la teŋ ne, fo a ye busandi pirim. Atolu nte. Atolu mennu ye a loo, ali faŋolu ye a moyi le meŋ fo ali ye jaŋ. Atolu nte. I ye keloo meŋ parendi ali kamma, wo keloo ɲiŋ, hani i si tafali tafali, wo keloo te bayi la. It will definitely finish you. Daliiloo be m bulu meŋ koyita, ŋa kuwo doolu loŋ, n te wolu fo la jaŋ. Niŋ ŋa i fo, i si n na soosisoo loŋ. Bari i ye keloo meŋ wulindi ali kamma, wo keloo te ali tu la. Ali la diyaamoo te a tinna ali maŋ bo jee. Ali bee be tara ɲoo bondi la teŋ ne, fo ali ye ɲoo baŋ fereŋ, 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 ali ye katu. Ŋa ɲiŋ try baŋ fo n si ɲiŋ maarii soto. Baadiŋolu, ali n so domandiŋ baŋ, ŋa ɲiŋ, ali ye katu de, ali ye katu, ɲiŋ call ɲiŋ kummaayaata baake le, maarii be n call la la kaŋ, and I have to. N ɲanta feeroo bee kata la le ŋa a call. Ok. Comme n ka meŋ fo ali ye doroŋ, niŋ moo wo moo ye hakiloo tu n na kumakaŋolu to, i be a je la ko, a be kummaayaa baa la le pour Gambia diŋolu bee ye a loŋ muŋ ne be keriŋ. Because moo jamaa be n kono, m maŋ a loŋ. I si n bala le baŋ, m be live le, i be n call kaŋ ne, bari m be live le, kana i laa de, niŋ n pareeta doroŋ m be i call la immediately. Okay, okay, all right, okay, okay, okay. Okay. Yeah, that's done. I'm happy. Comme NPP, muŋ ne mu NPP la problemoo ti, is doolu fee i la haajoo jaarata le. Saayiŋ muŋ ne bi jee, ŋa ɲoo kele le, ŋa ɲoo finish, neemoo be daameŋ, ŋa ɲoo finish a la, meŋ be a soto la, wo ye a soto. Meŋ be fo la, wo ye fo. And this is what is happening. Ɲiŋ ne be NPP, ɲiŋ ne be a teyi la. So, moo wo moo be jee niŋ a tara moo kendoo le mu i ti, sii baŋ i ye jiyo taa i ye i miŋ baŋ, i ye taa niŋ hakiloo la. A kana i niŋ teeri kotoolu kuyandi. Nte politikoo maŋ soŋ a ye n niŋ friend hani kiliŋ kuyandi. Because at the end of the day, moo doolu be nuŋ PPP, wo tuma ntolu be dooyaariŋ ne, m maŋ sii karte fayi ma, maybe n siita bari ŋa n na karte foloo ŋa a fayi PPP le, tooɲaa lem. Bari m maŋ mee PPP, ntolu dindimmaalu le wolu ti. Wo niŋ coup d'État keta kiliŋo ti. Coup d'État bota a la, UDP loota wo waatoo le kono. Ŋa m fayi UDP. Ntolu le mu OJ la ninja soolu ti nuŋ. Mennu ka wuleeriŋo duyi ka i ɲaalu fenke teŋ. Ntolu le mu. Kuu jamaa le taki NPP kono. Kuu jamaa, UDP kono. A jamaa baa faŋo de. Ntolu be Gambia waatoo meŋ na, wo tuma APRC sila baata ntolu la le. Niŋ i buka beŋ dulaa to, maŋ i butoŋo loŋ. Bari biriŋ ŋa Yaya bondi, fast forward, biriŋ ŋa Yaya Jammeh bondi, wo tuma moo doolu be jee, i pisaalita. Itolu i la new found fame, a ye i samba. Siyaata. A ka munta doroŋ kumoo doolu be jee, niŋ n ko m be i fo la, m be sayiŋ kaŋ na le, because ŋa i bee fo le nuŋ. Moo doolu be jee, hani ka bo Tubaabuduu jaŋ ka taa Gambia, paasoo meŋ faŋo mu paasoo ti, i maŋ a soto. Ŋa m buloo le fayi ɲoo kaŋ ka paasoo joo i ye puru i ye taa Gambia. Wo le naata naa ke moolu ti mennu ye jamfaa dinkoo siŋ ntolu kamma. I ka naa wuliyaa saata dindiŋolu ye, ka kodoo dii i la, wolu fanaŋ ka taa i ka a fo, UDP le Barrow jamfaa. Greetings, my brother. Abubakar Siddiq, a be ɲaadii le? Nte ŋa a miira fo i bi taa Gambia liifoo la le faŋ. Bari i ye a je, muŋ ne naata naa ke, i ko i lafita meŋ na, i ye a soto le de. 400,000 voters, wo le ye karitoo fayi President Barrow ye. 400,000. Moo 400,000. Hani bii, NPP nkoolu, kodoo i ka a boto, i ka a fayi le ko ka maanoo kuyi foto ɲaameŋ. Something must be wrong somewhere. Feŋ ne maŋ correct somewhere. Because niŋ ite ye moo 400,000 soto, UDP ye moo 200,000 soto. How comes UDP ye atolu daŋ? Ali ka meŋ fo moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko moo jamaa maŋ funti ka karitoo fayi. Fo ali ye mobilisation meŋ ke puru ka moolu samba presidential karite fayoo la, ali maŋ wo mobilisation ke noo this time around. Who are you fooling? Be pare n ka naa je, n ko n doomaa Bakary Badji, wo la kuwo ye n niyo kuyaa ɲaameŋ, n maŋ understand. N ka naa je Bakary Badji, i ko a la campaign teamo ko, itolu be Bakoteh dumping site, Bakary Badji, a ye contractoo le sign. He has secured a contract. A ye contractoo soto. Contractoo meŋ ye a loŋ ko niŋ ate gaɲeeta, Bakoteh ɲaama fayi dulaa i be jee bee dadaa la le, mina marché baa kataŋo le loo la jee, marché meŋ ye a loŋ ko kantini 5,000. Subhanallah. Kantini 5,000. I ye a miira wo maŋ ke n kotoo la lopitaanoo ti, a lafita lopitaanoo meŋ loo la, the state of the art hospital meŋ, a lafita a loo la Kombo Faara to. Laara muna a ko laara n jelu le faŋo faŋ. Nte maŋ a ye a loŋ n buka meŋ understand, Gambia diŋolu, ntolu ko mu misilimoolu le ti. I ye a miira ɲiŋ ne ye a tinna Ala buka koleyaa la ntolu kaŋ baŋ? Janniŋ Bakary Badji be wo kantinoo loo la, kantini 5,000, aniŋ store 2,500. State of the art. Do you know state of the art Angale kaŋo to, what does it mean? First class. Ite wo kodoo dii la a la baŋ, i nana maŋ Bakary Badji ke Minister of Maintenance ti. I te a ke Minister of Work ti baŋ? Because Bakary Badji be daameŋ, a be maintenance dammaa le la. Ntolu la stadiumoo bee fele, a bee tiɲaata. Kaatu i buka damfoo noo jee. Ɲiŋ moo kende baa, ali ye a tiɲaa foloo baŋ, waati miŋ na faŋ Bakary niŋ a maŋ hakiloo tu, a te diyaamu la Gambia. Because anything that happens, meŋ be ke la youth and sports, i be Bakary Badji le blame la. Gambiyankoolu be ate le blame la. Yeah. Ali ka loo, ali ka a fo ko haa, Bakary Badji niŋ a gaɲeeta, n be ɲiŋ state of the art loo la KMC. Niŋ a maŋ gaɲee duŋ? So that means ali te a loo la. Woto then, alitolu, are you really, really patriotic? Because nte ŋa a miira ali ɲanta wo marché faŋo dati la le faŋ. Ali construction o start. Because bankoo, a be bankoo diŋolu le nafaa la. Niŋ a ye a tara ali be tooɲaa kaŋ, ali a dati, bari ali kana a fo ko niŋ a gaɲeeta le n be a loo la. Who would believe you? Hani kuntomansinnaalu mennu be siloo kaŋ, niŋ ali ye a fo i faroo to, niŋ ali be ali koo dii la, i be a fo la, soobuke, i be tenteŋ na i la kuntomansiŋo. You cannot fool anybody. Nobody can fool anyone anymore. A fo ko, fuwaareyaa kaŋ, moo doolu si wakiili noo, fuwaareyaa kaŋ, koleyaa kaŋ, i ye wakiili, i ye soŋ, i ye bula ali nooma, kodoo kaŋ. Wo te baayi noo la. Haa, nte ka wo fo moolu ye ne, hani UDP nkoolu, n ka a fo i ye ne, look, feŋ te ntolu bulu. Ntolu be jikiriŋ meŋ na wo le mu ka dankeneyaa Gambia diŋolu la foroyaa la. N be a foroŋ, n faa foroŋ, n maŋ moo ke foro ti. N ka tula a moyi la moo doolu ka tara hani fo nte foro fula diŋo, foro fula le denta n ye nte wuluu. N keta teŋ ne, n sampata Njaay, n kuŋo le ye n dimi, n konoo le ye n dimi, feŋ ko daa bee nonsense. Everybody has a price. I maŋ the right amount le dii i la. Niŋ i ye wo dii i la, i be sinteetewo kono le ne wunna. Sinteetewo kono. And this is what they have been fooling my brother all this while. Niŋ i taata President Barrow, a ye kodi baa kataŋo dii i la. I ye contract baa kataŋolu dii i la. I ye a je wo le ye a tinna biriŋ Keeba Madi ye dindiŋolu joo puru i ye n neŋ, a la kuwo ye n dimi baake, because Keeba Madi, ŋa wo loŋ ne ko ŋa n buliteetoo loo ɲaameŋ. Keeba Madi Bojang. But after a fanaŋ tuubita le, so ŋa a bula. Ali faamata too moyi la na fereŋ. I ye a je nte moo wo moo niŋ n niŋ clash ta siiɲaa kiliŋ to, a ko karas. Either ntelu be give up la, or itelu be give up la, ɲiŋ fuloo kiliŋ ne ka ke tooɲaa ti. Bari niŋ i ye n bula, n buka i maa koteŋ. Wallahi. Bari look at the Gambia today. Gambia juubee baa be balafaa daameŋ to. Ali nene maŋ wo kodoo fo ka a fo niŋ Bakary Badji gaɲeeta le, m bi naa wo state of art loo la. Ali taata State House. Ali ko President Barrow ye ko niŋ i maŋ m maakoyi, ɲiŋ area council karte faŋo be duu la n bulu baake le. I ye a loŋ moolu mennu ka a fo ko President Barrow ka a kata toolu la, haa, a maŋ ɲaŋ na taa, wolu faŋolu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. NPP. President Barrow faŋo ɲanta a loŋ na le ko a la inner circle is totally rotten. I maŋ feŋ noo, i te feŋ noo la, moolu buka i danku, moolu maŋ i buuɲaa. I bee ka tara jikiriŋ President Barrow la puru a ye incumbency use. Bari President Barrow bi taa ɲiŋ too meŋ na, ali fanaŋ n koto la ɲiŋ too, a maŋ budget. Muŋ na na NPP, ali faŋolu te a foot la? Ali ka a fo a ka taa bere laa la, n koto ye bere jelu le laa? President Barrow ye bere jelu le laa Gambia, moolu be takiŋ takiŋ na beroo la, i siŋolu be wura la? N koto bere laa kaaɲanta le, i ye beroolu mennu laa wo si. President Barrow ye ko i ɲanta m maakoyi la, a ko i ye bari saayiŋ niŋ m bi taa too la, m be muŋ ne fo la, i ko a ye bere laa. Ali faŋolu dammaa ali ka a fo ɲoo ye, bari President Barrow ye bere jamaa laa. Ali ye wo loŋ ne. NPP nkoolu. Koni. I ye a loŋ ali la dindiŋolu le be nte neŋ na, bari alitolu keebaalu te haaɲi la. Ali maŋ fit le faŋo soto faŋ. Ali maŋ wo guwana miŋ, guwana, m maŋ a loŋ, guwana ŋa a miira i ko wo le jawayata kaanoo bee ti kodi. Haa, wo guwana, ali maŋ wo miŋ, ali ye nte Bamba jaabi. Ali kono moo te haaɲi la. Wo le la niŋ dindiŋolu ye n jaabi, m buka i danku. Because obviously, nte ka atolu le fo. Muŋ ne ye a tinna itolu ka nte jaabi? Fo atolu, fo ali mu mumunewolu le ti? So ali dammaa ye wo kuwo parapara, finta naŋ State House, ali be a fo la ɲoo ye ko bari silaŋ m be muŋ ne fo la moolu ye? It was all designed puru President Barrow ye taa, ali ye loo rally to, President ye tara jee, ali ye kumoo fo meŋ diyaata ali ye. Bari Gambia diŋolu are no longer stupid. I ye a je nte, n na role model, n niŋ a maŋ tara party kiliŋ. Gambia bee kono, meŋ mu nte la role model ti, n niŋ a maŋ tara party kiliŋ. Nte ka karaŋ wo le bulu. A humble ta, a ye a faŋ buuɲaa, i te a je la moo meŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ wara, anduŋ londoo fankaasoo le be a bulu. Honorable Sidia Jatta. Ate le mu nte la role model ti. Wallahi. Honorable Sidia Jatta. Ate le mu nte la role model ti. Moo fele ŋa meŋ buuɲaa. Wallahi, niŋ i luŋ meŋ i ko Honorable Sidia Jatta dunta UDP, n faamata nte buka n doŋ. Niŋ n na kuwo bee, n karamoo ko, i ye n too laa Serigne Touba la, n ka a kari n doŋ. Kabiriŋ wo time nte ŋa n foɲo doŋo la. Wo tuma moo maŋ doŋo noo nte ti, ŋa doŋo noo baake le, n siŋo diyaata. Bari ŋa n foɲo doŋo la. Unfortunately, m buka n doŋ. Bari niŋ Sidia Jatta i ko sawunta a dunta UDP, wo luŋ m be n doŋ na. Because he is someone that I love and respect so much. Sidia Jatta, a ye kunindiroo meŋ ke wuli la, a ye karandiroo meŋ ke wuli la, a ye a faŋ majii ɲaameŋ, a ye a faŋ sonendi ɲaameŋ, a ye a faŋ buuɲaa ɲaameŋ, a ye a faŋ respect ɲaameŋ. Nendoo meŋ be a bulu, niŋ a be ntolu Bamba maasiɲolu bulu, hii, n taa baa kataŋ be karaŋolu duŋ na ŋa buka buka, niŋ moolu ka n kumandi Bamba, a fo le, hello, yeah, you all right? Yeah, yeah, yeah. M be n kaŋolu bee yelemandi la. This is a man that is molded by Allah subhanahu wa ta'ala himself. Honorable Sidia Jatta. Sidia muruta le back to Wuli. A siita a la moolu kono benteŋ baalu to, baaroolu to. Ka i karandi, civic education, ka i kunindi. I wish every other MP does that. Bari ntolu la dipiteolu mennu be jee bii, hani UDP dipiteolu, itolu ko i ka naa muŋ ne la, dipite 40 le ko ka naa funti ka taa banta la bankoo le kaŋ. Hani ntolu la kacaa meŋ faŋo ɲanta kacaa la, bankoo la kuwo, i ko i be wo suspend la le ɲiŋ kari naalaa. I lafita taa la taamoo la, per diem taamoo. Because i maŋ taa taama, nonsense taamoo doroŋ i ka taa wo la, per diem ɲinoo doroŋ. Kuwo niikuyaa warata, kuwo balafaa warata baake. A kuwo balafaa warata, a kuwo niikuyaa warata. Je. UDP ntolu ko, niŋ hani Gambia niŋ i ka tooɲaa fo de, i ka a fo le UDP nkoolu, i hakkiloo tu a to. Je, ntolu la moolu mennu ye a loŋ ko, wolu le mu ntolu la dipiteolu ti, wolu fanaŋ ko be kafu la ɲiŋ puntum, national puntum pantaŋ people le ma. I fanaŋ ye ite la bankoo naafuloo puntum pantaŋ. Can you imagine this? Fabakary Tombong Jatta. Nte Bamba Mass nte, n diŋo lem. Bari ŋa a loŋ ne bii, m be temmoo meŋ to bii, kuu jamaa le be taama kaŋ Gambia, ali maŋ meŋ be kalama. A niŋ a la dindiŋo, i maŋ tara in 100% good terms. Abbey ɲiŋ feŋo. Fabakary Tombong Jatta, Sidi Njie. I maŋ tara 100% Abbey ɲiŋ feŋo. Fabakary taama wo taama, Fabakary ko fo a ye taa to. Taama wo taama, trip wo trip, a ko fo a ye taa. Anduŋ niŋ a be taa to, a ka i ɲuŋ a la dimbaayaa le la, aniŋ i ye taa, dinkewo la, diŋ fonko la, aniŋ i ye taa to taamoo la. Fabakary fee, a fee arijana caaboo ye wo le duŋ a buloo kono. Wo le ye a tinna wo luŋ doo ko n ye ko Bakso be attack la, n ko a ye ko no, Bakso, nte buka Bakso la kuma fo. Bakso mu n na general le ti, and I love him. I ye a je Gambia, biriŋ i ye nte tookuyaa, Bakso Jaiteh keta moolu ti le mennu fintita naŋ ko Bamba Mass, i ye planoo le set a kamma to destroy him. M maŋ a loŋ jumaa le ye a fo a ye de. But he was very right. But they couldn't destroy me. Nobody can destroy anybody. They destroyed themselves. I dinkoo meŋ si, itolu le ka joloŋ jee bii. I maŋ dindiŋo moyi. A ko i niŋ ali ye feŋ wo feŋ ɲiniŋ, n si a tiɲaa. Ali te feŋ soto la jaŋ. Anduŋ itolu ye NPP loo wo le kamma puru i ye feŋ soto. Bari dindiŋo ko i niŋ ali te feŋ soto la jaŋ. Anduŋ ŋa buloo kosi a ye, anduŋ nte ŋa a loŋ ko wo le be, i te feŋ soto la jee. I maŋ a je i wulita i ko Lamin Jatta, ite Lamin Jatta meŋ ye a loŋ ko i ye i lipi i kuŋo to, i ye i kuŋo soo. I ye i landi mile 2 for Gambia. I ko i mu NPP jawoo le ti, i mu President Barrow jawoo le ti. I will clap. Yes, I will clap. A maŋ ke ko a diyaata n ye de. No. You were all my friends. Bari ali ye jamfaa dinkoo meŋ siŋ, ali ka joloŋ wo le kono. I ko i be jiite le. Anduŋ nte faŋo le ŋa a moyi ko, president ye meŋ tomboŋ, i be bula la wo le nooma, banta la, i ye meŋ fo, moolu bee ye meŋ moyi. Meeting dulaa meŋ keta Brikama, i faŋo ye meŋ fo. Bari saayiŋ ɲinnu ko, NPP nkoolu ko i be jiite le. I ko Barrow ɲanta feeroo bee ke la, a ye i bondi, a ye interim kafoo loo. Ŋa ɲiŋ fo ali ye ne de. Anduŋ ali be tu la teŋ ne. Hani niŋ NPP maŋ tee ali be jee, ali niidiyaa kuwo ali te wo soto la. Biriŋ a duusaanoo le mu baŋ. Duusaanoo fele saayiŋ faŋo niŋ a be duŋ na State House a ka yukuru yukuru le. Nuŋ to duusaanoo niŋ i ye a tara State House bundaa to i ka a miira ko jee mu saanoo kundaa le ti, kora jula kundaa. Anduŋ duŋ ŋa ɲiŋ fo i ye ne de, security bundaa to, i ye a remember le. N ko i ye ko, i buka taa kuu. I be Piccadilly kiima la, n ko i ye ko duu, ite bo, i buka taa kuu. I ye a miira fo n ka fulayaa tooɲendiroo le ke. No. N maŋ tara fulayaa tooɲeŋ kaŋ de. You know me, ite ye nte loŋ ne duu. When I'm serious, you know. Niŋ n be feeyaa fanaŋ ne i ye a loŋ ne. Bari ŋa i kumandi kara la le puru ŋa diyaamu i ye. I ye n na kumoo muta kuu fuuriŋo ti. N ko i ye ko, karaŋ. I ka a fo n ye ntolu mu moori lasiloolu le ti, ntolu mu fonkoolu le ti, n be a fo la i ye duu boy, ikra. I ka a fo n ye ntolu mu moori lasiloolu le ti, n ka meŋ fo i ye, i hakkilintaŋo le mu i ti, i maŋ a moyi. I be president o bala. Buuɲaa baa. Because bankoo duniyaa kono, a fisamanteyaa danta jee le. N maŋ laakira fisamanteyaa fo de. Duniyaa la fisamanteyaa, a danta jee le. Niŋ i tambita wo la doroŋ, feŋ koteŋ te a ɲaato. President yaa. So niŋ ite be wo dulaa bala, ite be wo dulaa to, a ka munta le doroŋ niŋ i be looriŋ Jannatul Firdausi bundaa to. Niŋ a maŋ ite duŋ kono, ite finti naŋ. Ite maŋ ɲaŋ na i hakkiloo tu la. Ite ɲanta i hakkiloo tu la le. Bari hakkilintaŋo buka wo loŋ. Niŋ i fintita jee, kandoo ye i fee, wo tuma le i ka a loŋ ko, he, inna lillahi, banta be kandiriŋ baake le. A ka munta le doroŋ ko, comme niŋ i ko saama le mu karte fawo ti Gambia, ŋa a moyi wo jumaloo kandi siifaa dunta Gambia. A siifaa maŋ siyaa. Gambia kandita le, a kandita fo labaŋo faŋ, faŋ, faŋ. Moo doolu miŋ a pisa la. N na ɲoominkoo doolu be jee ko doolu wolu ye i miŋ ne. Kuyini Jamme ɲolu niŋ George Sonko ɲolu, ka taa Ma Foday Sonko ɲolu, wolu bee ye i miŋ ne. I maŋ a noo, i te a noo la, wo ɲolu mu sooninkeewolu le ti, i te a noo la. Ntolu le ŋa i tuubindi, so i ka i ɲaa kalaŋ kalaŋ ne, niŋ i maŋ jaaranka jero ye a haabu. Ite fenke, yoo, bari bii suŋo be koleyaariŋ. A tara ntolu la jaarankoolu wolu niŋ tasaboo be ɲoo la doroŋ. A loŋ jaara diyaata. Jaara diyaa baata le. Yoo, bari niŋ n bota wo mumoo bee kono, baadiŋ Gambiyankoolu, president la ɲiŋ too, a bi taa meŋ na teŋ. Ali a loŋ ko n bota sunkaroo le kono, ali sunta le, ali baraajoo doolu soto, ali kana a bee tiɲaa. Hadamadiŋo la hakkoo, a diminta baake le, Ala buka yamfu wo dammaa la. Ala ka yamfu feŋo bee la, fo hadamadiŋo la hakkoo. Lonnaalu le ye a fo de ko a buka yamfu a la. A ko wo hadamadiŋolu faŋolu le si yamfu noo wo la, ate Ala buka wo kafari. So muŋ na ntolu be n kotoo duŋ na junuboo to? Because President Barrow a maŋ mee a bota too la. Hani ɲiŋ too faŋo a ye beroo laa le. President Barrow buka funti a maŋ beroo laa. Saayiŋ Gambia mintolu be jee beroo maŋ laa daamiŋ fo Barrow kundaa. N fanaŋ la wo 3 kilometer taa beroo laa jee. Maybe a si ke noo businessman doo ye a je a fo ɲiŋ siloo wo maŋ janfa baake, m batu ŋa a mana. Doo le ka n ɲininkaa ko fo n na kafuɲoomaa teeri, n na nunto teeri, Buree. A ko fo Buree be Gambia le baŋ? Ibrahima Soriba baŋ? No, Ibrahima Soriba be Gambia. Buree be Gambia, of course. Ibrahima Soriba be Gambia. Fo m maŋ a moyi biriŋ m maŋ a loŋ jumaa le ko m bi taa demonstration la, a podita kotenke, a ko a fanaŋ be demonstration. Ibrahima be wo daa le to. Yaa, niŋ a ko m bi taa demonstration fo Barrow ye kono diyaa. Ibrahima Soriba wo ka duwaa le, waati waati moolu ye a fo m bi taa demonstration, i si a je a fanaŋ si a fo ko m fanaŋ bi taa demonstration la, pour kotenke kono diyaa. Buree wo kay, Buree ka baluu wo le ɲaama. Buree feeds on that. Ibrahima Soriba hani faŋo ye a je baalu naa fuuta la, a te baraka noo la. Moo te a dadaa noo la, Ibrahima Soriba te dadaa noo la. Hani i ye muŋ ne ke, Ibrahima Soriba te dadaa noo la. Hani i ye a tuu le, i ye a dadaa kuu, i si sootaaroo soto a bala. A be Gambia, a be faariŋ jee tep. Bari a ko a be kamfaariŋ ne because a bulata Barrow nooma, a bataata Barrow. Yaa, a te ke tiliŋ baake. Ko a maŋ feŋ soto. A ko moolu ye minister soto, moolu ye palasoolu bee soto, ate maŋ feŋ soto. Of course he is right. Because feŋ ɲinoo le ye a ke jee, i ye a moyi le journalistolu ye a ɲininkaa ko i ye ko, jumaa le dunta NPP meŋ maŋ naa feŋ ɲinoo la? Of course, naata feŋ ɲinoo la. Ibrahima Sori, Buree kee tiliŋ baake le. I like that about him. Kabiriŋ a dindiŋ a be wo ɲaama le. He has always been like that. Bari baadiŋolu, ali ŋa ɲiŋ doŋ fanaŋ lamoyi. Na NPP nkoolu kamma, ka moolu la karta kodoo bondi ka a dii karta fayilaalu la, bari na IEC ɲaa ka tara wo la le, i buka feŋ fo. Niŋ opposition loŋ, i ye diyaamu. Bari niŋ Barrow niŋ a la moolu be a ke kaŋ, i te feŋ fo la. Haa, wolu niŋ Barrow mu 6 and 9 ne ti. Saayiŋ ntelu minnu ye a loŋ ko ntelu banku diŋolu loŋ, lafita n na bankoo la ɲaato taa la aniŋ a la yiriwaa, m be muŋ feere la ke la ka a je ko, n na moolu la kartoo a te saŋ na. A be jee a fo ɲaameŋ, niŋ moo wo moo niŋ ko i la kartoo waafi m ma, a fo a ye kodoo le. Hani a ye i la ID card samba fo ka pare, i ye kodoo dii i la. Te i la kodoo saŋ buŋ kono, i ye a maabo. I ye taa a nooma. I ko a ye ko, hey, n na voters card, n ko i ye wo le dii n na. Haa. Coocoo kumandaa. Lamin Ceesay, Buree te bo noo la Jarra, Buree, Ibrahima Soriba, ntelu te soŋ na wo ye bo Jarra. Ibrahima Soriba, niŋ a bota Jarra, m be Jarra waafi la ɲoomeŋ ma le. Definitely. Bii a na ko be gati bii wala fuloo ti. Wala. Nanu ma hakkiloo to de, a be moolu batandi de. Billahi. Ɲiŋ doo wo la kuwo, wo la diyaamoo ka n jele le ɲiŋ. Alu ye wuli, n ka kata, n ka UDP, n ka buruka. N ka a buruka frère. Haruna leader, moolu ye feeroo ke, i ye a buruka, a ye bondi jee. Moolu ɲanta wo le ke la. Parce que ntelu ye semboo soto bii. Semboo b'an bolo, soojaaroo b'an bolo, militaire b'an bolo, mansa b'an bolo. N ka feeroo ke, n ka UDP. Kodoo fanaŋ be n bolo. Niŋ a burukata fereŋ, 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 fereŋ. Sey wo de be a to la NPP, antolu be seewoo. Bari ka a fo waati waati niŋ an taata élection na, UDP be santo, antolu be half. Waati waati niŋ an taata élection na, council wote, député wote, waati waati itelu le be santo, antolu be duuma. N te soŋ na wo la. N ka soŋ ne, NPP kaalu muŋ be NPP, bee wuli ye i la dookuwo ke tooɲaa la. Bee wuli ye a kata tooɲaa kaŋ. Bee wuli ye a kata. I ka i loodulaa faa. Bari loodulaa te faa la. Ali bee ka mansa la godo. Ismaila, I will call you. I will call you back when I'm ready. A be ka maanoo bootolu tuuse. A be ka sukuru bootolu tuuse. Antolu muŋ be bataa la, antolu te a je la. So niŋ ɲiŋ koo siifaa keta, antolu ɲanta ka complain, antolu ɲanta ka kamfaa de baake. NPP. NPP ɲanta tooɲaa fo de. NPP ɲanta ka bolo faleŋ de. Antolu ɲanta ka dookuwo ke ɲaameŋ, antolu maŋ wo ke wo ɲaama. Bari soŋ waati waati, niŋ an taata député karta fayoo la. Niŋ ite be bo muŋ kalamuta ko UDP le ye député soto. Niŋ a naata council wote fanaŋ na koteŋ. I ko UDP de ye dulaa bee taa, dulaa munnu kunmaayaata, UDP de ye wo dulaa bee taa. Saayiŋ antolu be muŋ kumboo la saayiŋ? Antolu be muŋ kumboo la saayiŋ? Ali ye naa ɲiŋ feeroo ke, an ye UDP buruka. UDP ka buruka ka bo bankoo kaŋ fereŋ. Wo le beteyaata. Ka buruka ka bo bankoo kaŋ fereŋ. Voilà. Nte lafita wo de la. Bari ɲiŋ kay, ɲiŋ kay a maŋ ke teŋ ne. N ye wuli, n ye n looku, n ye n bambaŋ, n ye feeroo ke, UDP kumaa, a ye buruka ka bo bankoo ɲiŋ kaŋ. Pour bankoo ɲiŋ ye kayiroo soto. Bari bankoo ɲiŋ te kayiroo soto teŋ muk. Saabu niŋ i la leader maŋ feeroo ke a la. Yoo. Ali lamoyi ɲiŋ na. Nte Mbemba lafita ka alu ɲininkaa de. Mbemba, atelu ko Barrow le gaɲeta. Barrow le a ye UDP win kansuloolu la. Nte ko non, non. Muŋ ne ye a saabu n ye alu ɲininkaa? Niŋ i donta konboo kono dulaa dulaa, niŋ i donna dulaa dulaa, hani saayiŋ UDP moolu be ka wuri wuri saatee kono. U be ka wuri wuri saatee kono. U ko, ite le gaɲeta. Bari niŋ wo parti maŋ buruka saayiŋ, wo maa ko ɲiŋ kumaa maŋ nafaa soto. Ɲiŋ kumaa maŋ nafaa soto. Antolu lafita de ka UDP ka buruka. Bari UDP, hani saayiŋ, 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 niŋ u benta siloo kaŋ, u be ka a fo, itelu de gaɲe la. U be ka a fo, ali ye fonti saaje. Antolu ko, Adama de gaɲe. Antolu ko, antolu le kansuloo soto. Wo maa, nte maŋ ɲiŋ dulaa ɲiŋ faamu. N maŋ i la ɲiŋ dulaa faamu de. Hani saayiŋ, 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 n be Serekunda jaŋ de. N file niŋ ye Bijilo. Bari niŋ u be beŋ siloo kaŋ waati waati ka a fo, ali ye fo saaje, ali ye fo saaje. Ntelu la moo niŋ moo kiliŋ maŋ beŋ siloo kaŋ, Adama Barrow parti niŋ moo moo maŋ beŋ siloo kaŋ, moolu gije faratata, patata. Mbemba, i lafita pour doroŋ, antelu ye hakkiloo soto, an ye moolu tenkundi, parce que i be komi halimami. I be komi moo muŋ taata sandulaa, niŋ moo banta baade dulaa, i be a tara la moolu ka kumbo, moolu ka kumbo, moolu ka kumbo. Bari Baadiŋolu, ali ka ɲiŋ meŋ moyi Tilibonkoo lem. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ate maŋ a loŋ faŋ duniyaa foɲo ka fee daameŋ ma faŋ faŋ. Ate ko i ɲanta UDP buruka la le. A ko kaatu UDP ka hadaɲiri siifaa meŋ ke, ali ye fonsa je, ate ka wo dammaa le moyi. Ali ye fonsa je, ali ye fonsa je. Yoo, bari a la kumoo ye nte jele baake le. You know, a ka diyaamu Mbemba Dramé, France. A ka wo le jaabi teŋ, a ko wolu ko UDP, NPP le gaɲeta. A ko ate maŋ soŋ wo kuwo la. A ko kaatu bankoo daameŋ bee kummaayaata UDP ye wo bee taa le. Waati waati niŋ UDP dunta ɲoo la doroŋ, UDP ka tara santo, itolu ka tara duuma. Yoo, i ye a loŋ Dusanoo ɲolu maŋ ɲiŋ dulaa ne, Dusanoo ɲolu maŋ politikoo le understand. Yoo, because niŋ i ye a juubee ɲiŋ local government electionoo ɲiŋ, tooɲaa tooɲaa NPP niŋ i ye siiraŋolu juubee, NPP la siiraŋo le siyaata. Bari ŋa exampleoo taa Janjanbureh la baŋ. Janjanbureh la karitewo mumoo bee niŋ i ye a kafu ɲoo ma, doolu boyita i ye meŋ soto, wo le siyaata Janjanbureh la karitewo mumoo bee ti. So i si a loŋ ko karite fayi tundoolu maŋ balance. Karitewolu siyaata ɲoo ti le. Bari niŋ i ye a juubee baŋ, i ye karitewolu bee kafu ɲoo ma, UDP ye 146,000, karite kese 141 ne soto. NPP niŋ i la ɲiŋ siiraŋ jamaa mumoo bee, 137,000 ye wo le soto, karite kese 344. This is what they got. UDP has 146,141 votes nationwide, while the NPP has 137,344 votes nationwide. And that is roughly about 34.73% of the total number of votes cast, while the UDP has got about 36.95%. So by popular votes, UDP ye karitewo meŋ soto, NPP maŋ wo soto. And despite UDP la candidatesolu le maŋ siyaa ka tambi NPP la, NPP la candidatesolu siyaata le almost 56 or 52. UDP ye 46 soto. Bari 46 niŋ 52, niŋ i ye ɲinnu bee kafu ɲoo ma karitewo to, UDP le siyaata NPP ti. So i be a je la ko ɲiŋ kendiŋo meŋ ntolu ka a miira a maŋ karaŋ, a maŋ kuniŋ, wo ye meŋ loŋ, Dusanoo faŋo maŋ wo loŋ. This is the irony of politics. A ka politikoo calculate ɲaameŋ, wo correctta le. Despite a ka meŋ fo wo maŋ correct, bari a ka politikoo calculate ɲaameŋ, wo correctta le. President Barrow maŋ good calculatorolu soto, i maŋ maths noo. They don't know politics. Politikoo maŋ ke wuuri wuuriŋ kenseŋo ti all the time. At least i ka a juubee le. Ntolu, where is our weak point? Ntolu la weak point bii, a siyaamaŋo be Banjul le, aniŋ the provinces. Suku Singhateh, aniŋ keebaa doo be jee, m buka a too fo, because m maŋ lafi ka a too fo, aniŋ Lamin Kuyini Jammeh. Wolu ye North Bank, i lafita North Bank buusi la ali la le, fo niŋ ali ye ali tewo siti de, bari i lafita a taa la ali bulu. You understand? URR, CRR. Na CRR kafoolu, ali ŋa i empower baŋ, North and South. URR, ali n kana sii doroŋ ŋa tara taamayaariŋ ɲiŋ na ko President Barrow le taa mu jee ti. President Mama Kandeh juubee, he made a comeback. Moo jamaa ye a miira a faata le, bari hani manankaasoo lem. I ye a loŋ nte ka dulaa fo la muŋ ne, nte mu manankaasoo le, manankaasoo buka faa. Manankaasoo, niŋ ite ye a suloolu bee kuntuŋ kuntuŋ, ite ye a miira sulundiŋ tu de doroŋ, i be a je la ko hani buŋ kono a si faliŋ jee. UDP, let us re-strategize. Ali ŋa n faŋ re-strategize. I ka Lamin Kuyini Jammeh je. He's a very dangerous politician. Biriŋ a be nuŋ APRC, wo le ye a tinna Jammeh ye a ke governor ti. A ye politikoo noo baake. N diŋo lem, ŋa a loŋ ne. Anduŋ a tappaleeyaata baake. Lamin Kuyini Jammeh buka a fo la corruptta, wo daa te corruptionoo to. Wo faŋo lem corruptionoo ti. I ye a je, wo le ye a tinna biriŋ ŋa itolu je cabinet, certain people ŋa i je cabinet, n kumata, my brother is finished. In fact, my brother is not finished, he's totally finished. Because a ye mennu recycle, wolu ye i muu tuloo la i ka malamala. Yes, I have her number. I will send it to you, Mr. Bojang. Yes, so i ye a je le, this is what happens. And on the LRR also, LRR team, Hina Maro ɲolu ka taa n kotooma, Mr. Fofana, ali ɲanta ali tewo siti la baake. I ye a je, i ye a loŋ ne ko West Coast is no-go area, i foota jee la le. Ŋa Sidi la fonkoo moyi le, fo m balafaata a ye. Because Sidi be temboo meŋ to saayiŋ saayiŋ, a be tambi la ɲiŋ na doroŋ, a be ke la kilondiŋo ti. Anduŋ NPP ka muŋ ne ke, niŋ i boyita i bee le ka bori i ma. I ye a je nte buka wo like in politics. Ali la candidate o niŋ a boyita, ali a kata a la, ali ye a fenke, ali kana nii kuyaa tu a dammaa bulu. Anduŋ wo le be ke la President Barrow la, billahil azim, niŋ a boyita hani moo te a call la. Because i bee be miira la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Yiribaa boyita, kunoolu janjanta, nte be baluu la muŋ ne la? Because they get paid to lie. I ka i joo le puru i ye faniyaa fo. Wo le tinna nte buka poroci porocolu danku. Because you receive salary to lie. Subhanallah. Nte te wo ke la moo ye. This is why I am very comfortable in UDP. UDP na executive faŋo, i nene maŋ dalasoo, m maŋ a miira hani moo faŋo si wo miira faŋ. I nene maŋ dalasoo dii Bamba la. In my whole entire life, n nene maŋ dalasoo soto moo bulu from UDP. Ka n soo a la ka a fo n ye Bamba hiŋ. No, n nene maŋ soto. So that's why I'm comfortable. Because nobody would control me. I control myself. I'm independent. I was born independent. Nte te tara la kafoo kono, kafoo meŋ ye a loŋ ko you would tell me what to do. And you would tell me how to do it. Niŋ ŋa i respect, I will listen to you. But I would expect you also to listen to my view. Bari ite la buntuŋo be meŋ buloo kono, ite be wo la tooɲaa fo noo la ɲaadii? Ite la buntuŋo be meŋ na jiboo kono, ite be wo la tooɲaa fo noo la ɲaadii le? I maŋ a je i be hawu hawu la dulaa bee to taariŋ doroŋ. Ko ka Pa Modou le attack. Pa Modou fanaŋ ka naa a faŋ jindi so low to those people's level. A ka i jaabi le. Why? Ignore them. They are not up to your level. Nte buka i danku. I nene Bamba maŋ a naa la diyaamoo bee, n daa siyaa, ntelu daa siyaata moo bee. Bari i nene ye a moyi le certain people be jee, ali nene ye wolu too moyi nte daa kono, nte. Never. Ŋa meŋ loŋ, ŋa wo loŋ. Alhamdulillah. N nene te wolu jaabi la. No matter what they say, I will never ever respond. Doolu bi jee n nene ŋa wolu respond, bari n naata naa sii le, keebaalu diyaamuta, n kumata ko yes. Ɲiŋ keebaalu ye meŋ fo ɲiŋ na karoo la, wo le mu tooɲaa ti. I ka wo siifaa le je a ka behave teŋ. N te wolu danku la koteke. Wolu fanaŋ buka i danku. No matter what they say about me, I don't respond. Because wolu maŋ nte loŋ. I ka meŋ wo meŋ fo nte ma, it's not even true. Wolu maŋ nte la family faŋo faŋo loŋ. Because i ka kumoo doo fo nte la family ma, they don't even know how that came about. I maŋ meŋ loŋ, i maŋ a loŋ doroŋ. Anduŋ I am not, nte te ke la moo ti meŋ bi naa puru ka wo explain itolu ye. No. Remain stupid. I will not be the one to make you intelligent. Never. I maŋ meŋ loŋ nte to, i maŋ wo loŋ. Anduŋ i nene te wo loŋ na. Fo niŋ i ye a moyi moo doo la, not me. I te a moyi la nte la. Gambia niŋ moo ka a saɲoo wulindi, a ka a saɲoo wulindi, haa nte, hani fo nte teŋ. Sako nte duŋ? Ali ŋa muru back to history. Ŋa taarikoo kisikisi, ŋa muru, ŋa taa kiila bunjee ko di. Niŋ ŋa a maa, niŋ ŋa a maa fo dandulaa to. Wo tuma a ka a fo kewolu le, musoolu si kewolu buɲa, bari kewolu fanaŋ si musoolu buɲa. Ko niŋ, anduŋ niŋ n taata fo dandulaa to, kewolu ye musoo wuluu a dammaa. Ite, you just know today. Niŋ n taata fo dandulaa to. Dandulaa to. Nte te diyaamu la, ite ye diyaamu. Ali maŋ fokol loŋ, ali maŋ history loŋ, ali maŋ feŋ wo feŋ loŋ. Atolu ye ali faŋ je ɲiŋ doolu kono le doroŋ. Ali ka diyaamu. Be pare kee kundaa faŋo, atolu maŋ ɲaŋ na ka diyaamu kee kundaa. Because ali la moo dasoolu le foloo foloo ye betrayal of the society ke. Atolu maŋ ɲaŋ na ka diyaamu kee kundaa wayi. Wo le tinna n ko Gambiyanoolu, n ko i ko niŋ ali ye moo wo moo je, ali taa a faa suwo kono. A wuluuta daamiŋ. Nte, that's what I do. Nte niŋ ŋa a moyi i ye n attack, janniŋ n be i jaabi la, I do my research. A jarata n ye feŋo bee la, a jarata n ye 200 pounds la, nte ŋa wo taa puru ka ite la kuwo research. And I will get what I want. Niŋ n maŋ a tara i baa la karoo la, n be a tara la i faa la karoo la. Nte ŋa Gambia loŋ ne. I've been a teacher. Nte ŋa teaching ne ke. I know Gambia very well. Niŋ n maŋ a tara i baabaa la karoo la, n be a tara la i faa la karoo la. Anduŋ n be meŋ ɲini, niŋ ŋa a ɲini doroŋ n ka a fo le alhamdulillahi. This is what I want. Nte nene maŋ duŋ politikoo kono. Nte Bamba, n nene maŋ duŋ politikoo kono. I was a history teacher. Ŋa n na history le foloo research. Who am I truly? Jumaa le mu nte ti? Muŋ ne ye a tinna i ka a fo n ye Mass Mankajang Janyang Fara? Why? Ok, ɲiŋ doolu mennu fanaŋ kontoŋ mu Manka ti, n niŋ i denta muŋ ne la? Ɲiŋ doolu mennu fanaŋ kontoŋ mu ɲiŋ ti, n niŋ i denta muŋ ne la? I did all that research up to Mali and came back. I have a booklet about me. Ite maŋ fokol loŋ about me. I maŋ feŋ loŋ nte la karoo la. Fokol. Ali ka a moyi jaloolu le ka a fo Fa Koli Kumba, meŋ banta Casamance. Ali a la taarikoo nooma domandiŋ doroŋ. A la second son is Janyang Fara. Wo le ye Janyang Fara loo in Kiang. I am from him. So you know I know myself. Nte ŋa n faŋ loŋ baake. Wo le ye a tinna n niŋ poroci poroci buka ɲoo saba. N buka i danku faŋ. But kullukum Adama wa Adama min turab, la farq bayna al-arabi wa ajami illa bit taqwa. Ala ye m bee daa le, m bee kiliŋ. Bari Gambiyanoo tarata pour ka a yita ka nte hani fo nte. And so what? Ite mu bii le ti. I ye a loŋ nuŋ to moolu ka semboo waafi ɲoo kaŋ ne, niŋ ntolu taata ɲapita Sutukuŋ kaŋ. Baro Kundaa ɲapita Sutukuŋ kaŋ because ntolu le ye i noo. Sutukunkoolu, m bariŋ Kundankoolu, ntolu le ŋa i noo. Niŋ n ɲapita Sutukuŋ kaŋ fitifu, n selita i la konkoo la, n naata ɲapita i kaŋ fitifu, ŋa i siti. Ŋa doolu waafi Bure, ŋa doolu waafi Pakaliba. That does not make them slaves. It makes them prisoners of war. Bari nuŋ to moolu ye wolu lelu ke. Niŋ wonte ye doo muta i ye wo waafi, wo mu mansa diŋo le ti. Musa Molo, the king of Fuladu. Go into his history. Tambi Alpha Molo la, i ye taa kooma domandiŋ. You would pick a lot. Bari niŋ i ye moo jamaa ɲininkaa, hani Musa Molo doolu faŋolu ko i mamaŋ Musa Molo, niŋ i ye i ɲininkaa, jumaa le mu Alpha Molo faa ti, they don't know. So ite be i faŋ kumandi la kara ɲaadi, ite maŋ i la history faŋo loŋ? Anduŋ i ye doo faŋo je, ŋa doo faŋo je, a ka tara wuuru wuuru na NPP. Ate ye ate tuubindi le, kontoŋo meŋ be a la, i ka a kumandi kontoŋo meŋ na, a maŋ ke wo ti de. Wo kontoŋo meŋ be a la, mennu ye itolu, ate mamaɲolu tuubindi, wolu le ye wo kontoŋo laa itolu la. Ate maŋ a loŋ fo ate mu jumaa le ti faŋ. N ko Gambia dooyaata baake le, ali ŋa hakkiloo tu ɲoo to, ali ŋa sabari. Ali ŋa sabari. Gambia is a very small country. A dooyaata baake. Yeah. Bari n lafita meŋ ke la n na diyaamu labaŋo ti, wo le mu Bartes la karte fayoo ti, karte fayoo meŋ keta Bartes. IEC ye tilimbaliyaa baa ke jee. Biriŋ kartoo fayita Bartes, NPP la candidate Ousmane Dabo, a ye karta kese 662 le soto. Karim Dabo meŋ loota PDOIS, karta kese 485, a ye wo le soto. Ansu Kamara, PPP, karta kese 84. Tobaski Sibi, meŋ loota NPP, a ye karta kese 333 le soto, komeŋ IEC ye meŋ fo. Bari n baadiŋ Gambiyankoolu, Amadou Jallow, meŋ loota independent, karta kese 44. Yusufa Melo Savage, meŋ wo fanaŋ loota independent le, karta kese 34. Bari meŋ keta, m batu n ka naa wo le explain ali ye. Resultsolu mennu bee polling agentsolu ye mennu certify, NPP i maŋ 662 soto. No. I ye 626 le soto. NPP. IEC le ye 34 votes dii i la. IEC. Wolu le, astafurlahi, 38 votes dii i la. IEC. Instead of 48 votes, a ye meŋ soto polling station o to, IEC la returning officer, a ye wo faliŋ 48, a ye 8 ke fooɲaa to, a ye a ke 84 ti. UDP, ali be siiriŋ, ali be deeriŋ. Tobaski Sibi, ate le gaɲeeta Bartes Ward for United Democratic Party. IEC ka a fo a ye niŋ a diyaata i ye taa court. Plaza Cinema la polling station o to, Plaza Cinema, i la polling station o to, NPP la candidate ye 48 votes le soto. IEC returning officer le ye a change, a ye a ke 84 ti. Because ɲiŋ candidate doolu bee, i bee la kayitoo bala, 48 le be jee, NPP ye wo le soto. 48. Plaza Cinema polling station. 48 le be jee. Hani IEC la returning officer faŋo ye wo le sign. Bari ate ye meŋ samba IEC, a ye 48, 8 meŋ be labaŋo to, a ye wo le ke foloo to, a ye a ke 84 ti. Because a ye ɲinnu bee la karitewo loŋ ne, saayiŋ a ye a loŋ ne ko hani a ye 10 votes le laa NPP kaŋ, i be tambi la UDP la le. UDP ye 633 le soto, ɲiŋ doo ye 626 soto. 626 niŋ 633 teema, karite jelu le be jee? Only seven votes. Bari even hani one le mu, a ye a daŋ ne. UDP candidate o ye NPP candidate o daŋ seven votes le la, totally. Seven votes, karite kese woorowula dammaa a ye a daŋ wo le la. So hani i ye 10 le kafu a ma, a be a daŋ na, NPP be a daŋ na. So a ye muŋ ne ke, bari a ye ɲiŋ je as an opportunity, 48. A ye 8 bondi, a ye a ke fooɲaa to, a keta 84 ti. A ye wo le samba IEC. So ɲinnu bee la celebration o la, Tobaski Sibi niŋ a la moolu be celebration o la, IEC ye i kumandi. I ko a ye ite danku. Why calling Tobaski Sibi? For what? IEC faŋo ye Tobaski Sibi kumandi muŋ ne la? Muŋ na i maŋ candidate doolu kumandi? Only Tobaski Sibi, i ye wo le kumandi. Yaa UDP, ali be siiriŋ, ali be deeriŋ. Every time court, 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 court. Court is NPP. IEC is NPP. I have said this thousand number of times. Saama mu saloo le ti. N si a fo n dunta a kono le already. Bari ɲiŋ ne keta. IEC, they cheated the winning candidate, a la kaɲoo le ye a cheat. Tili bule baa kunteemoo. Anduŋ ɲiŋ other parties olu la candidates olu, wolu bee ye a confirm le. Ali te a fenke noo la, we have audio records. Nte Bamba Mass, audio record olu be n bulu. I bee ye a confirm le ko, biriŋ karitoo kontita Cinema, Plaza Cinema, NPP got 48, not 84, ali ye meŋ samba IEC. 48 i ye wo le soto. Bari biriŋ ali ye Sibi faŋo kumandi a taata IEC, ali ye wo kumakaŋo fo a ye, ko haa, mistake o le keta, ɲiŋ ne gaɲeeta, a ye 84 le soto, a ko le hani, ali niŋ a ye ɲoo saba jee, a ko i ye ko, ali ŋa taa ballot buutoo, ali ko a ye 48 soto, ali ŋa a bee wuya IEC. Wo le ye a tinna UDP, ali la poroci porocoolu niŋ i ka a fo i be nte kamfandi la, ali ka kari nte Bamba Mass diyaamundi Dukare. Ali ka kari n diyaamundi. Wallahi. Ali m bondi jee, ali ye a jiibee fo ali be a moyi la ko n faata le. Wayo, nte faaleeta le, groupe jelu be nuŋ meŋ kono jaŋ? Jumaa ka crédit ko saŋ nte? Jumaa le ka nte la mobile o charge n ɲe, n na courant la? Jumaa ka cash power saŋ? Niŋ ali ye nte bondi groupe o kono, fo niŋ ŋa dahaa. Wo ye nte batandi feŋ ne la. Niŋ meŋ ye a miira ko n bota groupe o kono, wo be nte batandi la feŋ ne la. Ite maarii meŋ ko fo a ye ite le batandi, a maŋ nte saabaloo batandi de. Nte meŋ be siiriŋ jaŋ. Ay waay, maanaam ndox ba ngeer. Xaar leen ba ma ndogu rek. Su boobaa si la waar di neex. Génnee leen ma fa ngeen seet. Ma ne, faalewuma seen groupe, génnee leen ma. Yéen lan la? Kenn du fi wax dëgga. Xanaa yéenay ñan? Ku fi wax dëgga rek, ngeen mel ni koo xam ne dañ ko pompe si muy génna si. Ngeen di wax nge, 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 nge. Soo leen xamee politique tamit, ñuy waste seen énergie si bedda bi tamit, ñooñu duñ nag, duñ ay mbaam. Luñ bugg a dégga mooy results bu neex, waaye du results bu naxari. Dimbale leen ñu. Ñoo nte ali Mansoura musu la politique kono. Wo be fo la bii le. Wo be Bari wo fo la bii le. Ali maŋ suu la, i maŋ a je ite be a tiɲaa kaŋ. Ali maŋ suu la musu la politikoo kono. Musoolu le maŋ tara looriŋ atelu le tiloo kono. Wo le ye a tinna musoolu ka loo mennu ye, niŋ wolu la waatoo siita, wolu ka a loŋ ne ko musoolu loota ɲiŋ. Kaatu wolu ka a loŋ ne ko musoolu le ye président wuluu. I ye a loŋ ite fanaŋ te a musu soto la meŋ be président diŋ wuluu la. Ite meŋ ka tu moolu castigate la. Ite si a musu soto meŋ be président. Ɲiŋ bee mu NPP le ti de, i la forumoo. A be burunturiŋ jaŋ ne. N ka a play i la forumoo le faŋo kono teŋ. Musoolu wolu le ka président le bambu, i ye siti daara faanoo le ko kono, ite duu maŋ maa la. Kewolu niŋ wolu ye meŋ soto, i ka a dii musoolu le la. Ndu i buka a dii futuu musoolu faŋolu de, jankamaalu i ka taa a dii wolu le la. Wo le ye a tinna kosoo be faariŋ NPP kono, a nene te bo la jee. Damanta atelu doolu meŋ be jee, i maŋ atelu le bondi jee. I ye ali kumasiŋolu muta, i ye i kada. Mennu be ɲaato, wolu ye tambi. Atelu nene te tambi la. Yoo, bee be a la interest le nooma. Niŋ moo wo moo taata jee domandiŋ kari kiliŋ fula sabanjaŋ, i ye a fo i ye private dindiŋ ɲini. Faŋ important, i tambita tonkoŋ wo tonkoŋ, i be pepe la jee. I ye a moyi ko ite lemu. Wo a tara i maŋ tara feŋ domo kaŋ niŋ a maŋ ke haraamoo ti. Yurubinkoolu, ali lamoyi ɲiŋ na de. Samba ɲaato, ali ka ali too samba la ɲaato. Ali be a bee ke la musu noo moolu ti ɲiŋ dulaa. Ali ye a moyi ko wo le be présidentyaa sindi la ɲiŋ dulaa. A be seneyaa la ali ma. Silaŋ niŋ musoolu le daa be jee, niŋ musoolu daa te jee. Musoo wo musu kuŋo faata, musu kendoo bee be siira la suwo kono, i la karte kesoo muta. I te a joloŋ na jee. Muku. Haa, musoolu bee be siiriŋ. Mennu maŋ fahaamuroo ke foloo, wolu le be a fayi kaŋ. Bari ŋa taa fo ɲaato, m be wolu fanalu fahaamundi la le. Bayiri musoolu daa te jee silaŋ. M be bo la jee le ŋa sii. Ŋa a jiibee atelu ke kensoŋ, ali be muŋ ne ke noo la jee. Moolu si tu bula la atelu nooma ko muŋ na niŋ ali maŋ tara ali la poosoolu ye, ali be patii le nuŋ, meŋ ka ke nuŋ, a be ke la le. Bii député karte faloo mistake o, ɲiŋ doo fanaŋ mistake o. Ŋa faŋ m batu faŋ, meeyoo taa fanaŋ ye naa. Moolu si tu bula la atelu nooma ko saajio la, ali be moolu kenkeŋ na, moolu dundi la dulaa wo daa, waati wo waati mistake o, waati wo waati. Mistake kiliŋ ne maŋ ke jaŋ, wo lemu presidential karte fayoo. Wo duŋ fanaŋ moo bee le deteta ɲoo la. Moo bee le deteta ɲoo la, moo bee. Moo maŋ patii jiibee, moo bee le deteta ɲoo la. Wo le ye a tinna, meŋ keta a keta. Bari ali ŋa taa, bari n ko i ye a je Ala be sampuloo le set kaŋ naŋ. One by one, niŋ atelu ye a miira ali ye kuu le noo. Moolu maŋ meŋ noo, a be seneyaa la le. Waati wo waati mistake o, kodoo ye pompi, naafuloo ye pompi, kodoo ye bondi, dookuulaalu ye dookuwo ke, moo dantalu ye tara jee mennu be tara la tiɲaaroo la, daa te wo fo la, fo muŋ ne keta? Atelu leŋ jumaa ti? Atelu leŋ jumaa ti? Niŋ loŋ be jooyaa nuŋ, moo jamaa nene ye kartoo fayi nuŋ NPP, te a fayi la nuŋ jee. Ali ye ɲiŋ moyi le de. United Democratic Party. Wallahi, ali foroyaata baake le. Muŋ na jumaa le ka kodi dii moo la UDP? Nobody. Bari ɲinnu ka soŋ ka kodoo la kuwo dammaa le. Wo le ye a tinna biriŋ ŋa n kotoo maamoyi Alkaaloo Jalambaŋ, Birikama Jalambaŋ, Lamin Mondo Jaata. N kumata ko wallahi, Lamin Mondo ɲolu siifaalu be tara la NPP dammaa le. Parce que Lamin Mondo ɲolu ye ɲiŋ ne ke APRC. Kuma n fo, kuma kana n fo. N taata lammaroo na baadiŋo to, Alamaa neema niŋ kafari ke a la, rahimahumullahu. Gambia la jata baa. Alamaa bankoo sumaya la a kaŋ, kiilaa horomoo to. N kotoo, n teeri kende baa. N be ɲooriŋ First Lady koto. N niŋ First Lady be diyaamoo la, Fatou Bah Barrow, n bota First Lady koto. Ate Lamin Mondo be diyaamoo la, ŋa fondinkewolu moyi Lansaŋo bala, i be kuma kuntaŋ baa fo la a ma. N ko je, ɲiŋ keebaa be a koto. N taata n futa boyi ma, n ko a ye ko bari ali ka diyaamu mee alifaa le mu. A ko ɲe Kadimu Rasulu, ite maŋ ɲiŋ loŋ. I ye kuma jamaa le fo nte meŋ bee saata noo la Lamin Mondo la kuwo to. Hani kenoolu mennu faŋolu, a niŋ a baadiŋolu denta a la, a bee le waafi. Saayiŋ, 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 a be Bunjalloo la right now, Jalamba. Nte, I would not be surprised ko niŋ Barrow boyita luŋ meŋ, Lamin Mondo be ninsoo faa la le. I would not be surprised. Because Lamin Mondo, a maŋ Barrow support, a ka Yaya Jammeh le support, Yaya Jammeh la fulaakoo le be a la koridaa bundaa to. Biriŋ luŋ meŋ i ko coalition gagneta le doroŋ, a ye fulaakoo faliŋ. Instantly. Ka ke Barrow support laa baakataŋo ti, ka UDP support kende kende ke. A taata bambu moolu kooma, i ye a doko doko dundi UDP kono. Ndonkoolu maŋ soŋ noo. Bari a maŋ daŋ wo to. Yaya Jammeh ko luŋ meŋ doroŋ ko, I totally reject the election and cancel the election. Bara, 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 Lamin Mondo niŋ Barrow taata a la koridaa kono. A ye fulaakoo faliŋ koteŋ ka APRC fulaakoo selendi. I respect him. N kotoo le mu, nte buka lafi meŋ siyaata n ti ŋa ɲiŋ kuma siifaalu ma. Bari Lamin Mondoɲolu siifaalu, wolu maŋ ɲaŋ na ke la society ɲaatonkoolu ti fereŋ. I maŋ ɲaŋ na society lead la. Hani saatewo kono Lamin Mondoɲolu siifaalu le ka saatee tewo ke. I ye a loŋ niŋ atelu ye a miira Lamin Mondo ka Barrow le support. Ko NPP nkoolu, billahi wallahi tallahi, ninsoolu le be ali ɲaato, ninsoolu. Instead of atelu ye ninsoolu lead, ninsoolu ka atelu lead. N be ali la moo kendoolu le la, atelu moo kendoolu mennu be NPP. Instead of atelu ye tambi niŋ, atelu ye ninsoolu cenceŋ, ninsoolu ka atelu cenceŋ. Wo le be ali la kafoo kono. Because niŋ wo nte Lamin Mondo siifaalu, moo ɲanta Lamin Mondo faŋo kumaayandi la le, for what reason? Yes, n na kotoo ke le mu, a saŋo siyaata n ti le. I should respect him. But Lamin Mondo foloo le foloo, respect is reciprocal. Ite banku dintoo, ite Lansari dintoo, ite buka kuu duwaa i la bankoo kaŋ fo fitinoo. I diŋolu be jee. Anduŋ i ka ɲiŋ kumakaŋolu mennu fo, siniŋ saama i mu ɲiŋ play la i diŋolu ye naati diyaa le. Kaloo ka a fo President Barrow ye ko a ɲanta kaanoo ɲimi la le. Atelu le ka a fo Jammeh ye nuŋ a ye kaanoo ɲimi. Fo ali maŋ ɲiŋ loŋ ko moo jamaa niyo bota wo kono, ali fanaŋ ye ali niyo soto jee junuboo to le? Fo ali maŋ wo loŋ? Be pare this same Lamin Mondo, ate le ka Pa Modou Bojang kumandi ka a fo a ye ko, haa, n baadiŋo le mu ti, n ɲanta i samba la mooroolu yaa le, ŋa i baloo tawuŋ. Atelu mennu ka diyaamu, ali ka meŋ faŋo fo ali maŋ a loŋ. I ye a loŋ niŋ i maŋ feŋo loŋ, i maŋ, comme ka a fo ko, kaari ka Barrow le, a ye Barrow le support diyaamoo kono doroŋ. Atelu ye podi naŋ doroŋ, ali ka wo faasaa, ali maŋ a loŋ ali ka a faasaa meŋ faŋo la faŋ. Wo le la niŋ ŋa Pa Modou moyi, a ka atelu jaabi, a ka n niyo kuyaa. Atelu muŋ tuma? Atelu muŋ doolu handali? Pa Modou, waatoo doo be nte maŋ a loŋ fo ate fanaŋ faŋo, fo a ka ɲoominkayaa le ke baŋ, i ye a loŋ bari ɲoominka barindiŋo le mu. Because niŋ wo nte Pa Modou maŋ ɲaŋ na, a maŋ ɲaŋ na a la precious time faŋo taa la faŋ ka atelu jaabi. Because Pa Modou ka boost meŋ ke atelu la, a ka ali la image ɲiŋ, a ka a selendi ɲaameŋ, Pa Modou faŋo maŋ a loŋ. Maybe atelu niŋ ali selita faŋ ali ka duwaa Pa Modou ye ne. Pa Modou ye a miira ali ka a kajafi le. Bari niŋ ali selita ali ka duwaa a ye ne, a ka praise meŋ ke ali la. Because ka ali too faŋo fo a la programoo kono, wo moolu ka a fo le jumaa le kaari ti. I si a je next time niŋ ali diyaamuta moolu si ali lamoyi. Nte niŋ doolu ka feŋ ke le forumolu to jee. Bari n ka a je ko, yaara faŋ i ka taa forum doolu le to ka a fo ko ali ye a moyi le n niŋ Bamba Mass le be ɲoo la. Bamba Mass. Meŋ ka a faŋ ke ko a be loŋ ne n niŋ ate le be diyaamoo la teŋ. So they are proud of that. Nte duŋ ka wo ke normal kacaa ti ko n niŋ itolu teema, hadamadiŋo le mu n ti, hadamadiŋo mu n ti. Nte maŋ fiseyaa i ti. Maybe ite ye a miira i fiseyaata nte ti, bari nte ŋa a loŋ ne ko nte maŋ fiseyaa ite ti. Nte maŋ lafi ŋa fiseyaa moo ti, maŋ lafi ŋa moo je meŋ fiseyaata meŋ ti. N lafita le doroŋ hadamadiŋo bee ye kaaɲaŋ. That's my belief. Ŋa wo bee loŋ ne, Lamin Mondo be nuŋ NCP, a bota jee a taata PPP, a bota jee a taata APRC, a bota jee a naata UDP, saayiŋ a taata, Lamin Mondo buka tara, a maŋ tara parti le faŋo to. N ko i ye ko Adama Barrow niŋ a boyita bii, billahi, wallahi, tallahi, ŋa suŋo meŋ bee ke, n ka n kali wo le la, Lamin Mondo a be tara moo foloo le kono meŋ be ninsoo kanatee la, because of Barrow boyita le. A be a fo la n dahaata. Atelu ka ali ka wuuri wo siifaalu le la. Moo meŋ ye a loŋ ko ate jaŋ, ate jaŋ, ate dulaa to. Ate la interest be daameŋ, a be wo doroŋ ne. Puru ɲiŋ alikaaliyaa ye a soto. Ɲiŋ alikaaliyaa faŋo a ye a soto ɲaameŋ, nte ŋa a loŋ ne. Fula maanoo be Jalambaŋ nuŋ, wo tuma n ka taa Lamaroya. Fula keebaa le be nuŋ Jalambaŋ alikaaliyaa la. A taata hijoo la Maka, janniŋ a be naa Lamin Mondo ɲolu ye planoo set a kamma, i ye a niŋ Yaya Jammeh fayindi ɲoo kaŋ, Yaya Jammeh ye a bayi, a ye alikaaliyaa dii ate Lamin Mondo la. Mondo fawo. Ye i fanaŋ, a bari fanaŋ. N maŋ Gambia loŋ ɲaa wo ɲaa, bari ŋa dulaa doolu loŋ ne. Nte kotoo le be siiriŋ Jalambaŋ, Lamaro. He is my blood brother. Lamaro ye n kanu le foloo maŋ fo. Lamaro a be Mansariŋ Suu waatoo meŋ. Sumakunda. Fo Sumakunda fo Mansariŋ Suu. N ka taa jee every time. A la dimbaalu ɲininkaa, they all know. Biriŋ a sawunta Janaŋ fanaŋ n ka taa visit. Doo tooɲaa le mu a la sawuŋ jee niŋ nte la taamoo. Ŋa a miira sawuŋ nte taamariŋ koolaa la sawunta jee, so biriŋ n taata holidays la n taata jee siiɲaa kiliŋ. Bari biriŋ n taata Gambia, biriŋ after Yaya Jammeh, n ka taa suwo kono, wo niŋ a la baŋo maŋ jamfa ɲoo la, a banta fanaŋ n ka taa, n taata Saŋo Kontoŋ. Anduŋ Mondo ye a faŋ ke le ko a niŋ Lamaro baa kiliŋ faa kiliŋ. A ye meŋ ke alkaaloo la. Because alkaaloo ye a trust baake le. A ye a jamfaa. So muŋ ne be atolu guarantee ndi la ko fenke te atolu jamfaa la? Kari ali fanaŋ ali sabari. Ali sabari, moolu ka kuu doo le miira. Moolu ka kuu doo le miira. Ali i lamoyi, mennu ye fulakaŋo moyi, wolu dammaa le be ɲiŋ kumakaŋo moyi la ti. So, m baadiŋ fuloolu, ɲiŋ audio ɲiŋ mu atolu le taa ti, ali i lamoyi. NPP gañi gay kono NPP ko Senegaalnaaɓe okki kayitaaji haa heewi tep. Kono yo Allah tawnu men carte ngarooje. Senegaalnaajo fof ari si okkataa ma e police station sarde way he. Jooni ko on ɗo, ɓe totta ɗum kaleraaji 10, ɓe nayi ɗi Senegaal. Ɓe totta kipporɗi 15, ɓe nayi ɗi Senegaal. Minen alaa ko min ngoni heen. Ɓe totta sukur, ɓe nayi mo Senegaal, ɓe totta maaro, ɓe nayi mo Senegaal. Minen alaa ko min ngoni heen, minen min ngonataa ɓiɓɓe Gambi, min ngonataa ɓiɓɓe Senegaal, mbiɗon ɗo tan jooɗii. Alaa taa ko min ngoni heen. Sabu Senegaalnaaɓe ngonnoo totte kala min totte, kono jooni ɓe tottu min ma. Heɓe gay mbeltiino ɓe he, kono Allah ko moƴƴo. Ɓe mbaɗa dillare no bere, kono Allah ko moƴƴo. A ka meŋ fo teŋ baadiŋolu, a ka meŋ, i ye kodoolu sika, i ye i samba Senegaal. I ye maanoolu sika, itolu mennu be Gambia, itolu maŋ feŋ soto. Ali ŋa n hakkiloo tu baake. I ye a loŋ kabiriŋ registration waatoo, woto ma Bamba Ba si ka diyaamu baake. Ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko, ŋa dulaalu faŋolu fo ali ye, n ko ali ye i be moolu register kaŋ dulaalu mennu to. Atolu UDP nkoolu. Doolu be a fo la, ay, muŋ na ali kana Bamba Mass danko. Bamba Mass be Angleterre, my friend, ko, ali kana, hani i ye Yiri Jambo le register. Nte fanaŋ laata ali la kumoo la, ŋa a fo n na diyaamoo doolu kono, n ko hani i ye Yiri Jambo register, n be gaɲee la, because atolu le ye a fo n ye. Atolu UDP nkoolu. N laata ali la. Bari nte ŋa atolu trust, atolu maŋ nte trust. Ɲiŋ ne ye a tinna ali ka loo, ali ka a fo Bamba Mass be sawu na Barrow yaa. Doolu faŋolu ka a fo a be NPP la. Because a ka a fo Barrow ye neŋ koto. Ali ka meŋ fo, ali ye a miira m buka a moyi. N ka a moyi le. Atolu UDP nkoolu. N ka a moyi le. Nte ŋa meŋ ke UDP, moo te ali kono, atolu mennu ka diyaamu, meŋ ye a koota ke. Koota, koota. Nte ŋa meŋ ke UDP. Aniŋ hani saama m be a ke kaŋ. Because nte maŋ duŋ UDP ɲiŋ kamma la ko m be moo le ɲaa kono juubee la. What I should do, nte ɲanta n taa ke la le. Regardless of whether doolu ye a ke or i maŋ a ke, m maŋ ɲaŋ na moo juubee la ka a fo, kaari ɲolu maŋ tara ɲiŋ ke kaŋ. No. Niŋ i be duŋ na partiyo kono, i niŋ ŋaniya seneŋo ye duŋ jee. Ala le ka i la keloo ke. Bari ɲiŋ fula musundiŋo ye meŋ fo, a kummaayaa baata le. Ir am. Si ɓe kalmoto tan, min ne mi haala ɗo. Mi wiya ɓe Tumbulu Kurbali de ko gañi. On gañi gay tan min gañi to. Mi yo on calminaama, on jaaraama. Calminaama no bere. A la kumoo seneyaata baake. A la kumakaŋo seneyaata baake. Kuu jamaa le be dundiŋ ɲoo to, ali maŋ meŋ understand, ali te a understand noo la. Because ɲaatonkolu be boriŋ boriŋ na, moo maŋ suŋo tee noo a la dimbaayaalu koto. Moolu be boriŋ boriŋ na suutoo niŋ tiloo. Karte fayoo siita, wo ye siyaa muumee bee ti. Bari niŋ ali ka loo ɲiŋ forumoo kono ko, ali ka a tandi ko West Coast la ɲaatonkolu, wolu maŋ tara dookuu la, i be laariŋ i la buŋolu le kono. Ali be faniyaa la, ali maŋ tooɲaa fo wo la. Ali ye a moyi le, i dammaalu be fitina baa la. Niŋ i ye a je West Coast, ntolu te awa, n te taa la noo ɲaato, n faŋo daajikolu le ye a saabu because of n be ɲoo kajafi la. Ali ŋa ɲoo kajafoo bula. Bii n be temboo miŋ to bii, i buna hadamadiŋo feŋ wo feŋ niŋ a tara West Coast diŋo le mu a ti, a bee niyo be toorariŋ. Kunuŋ moolu la sunteeraŋolu, i kuniyaata i daalu kono. Moo bee le niyo kuyaata because of ŋa bataa miŋ ke. Hey, moo mee laa, moo maŋ suutoo sii noo. Niŋ ite ko ite ka boriŋ boriŋ, a tara doo le fanaŋ be boriŋ boriŋo la. Niŋ i niŋ a maŋ tara maafaŋ kiliŋ, i te a la dookuwo loŋ na. Ŋa ɲiŋ musoo la kumakaŋo ɲiŋ seede sembentuyaa. Mondo Faw, n kotoo Lamin Jaata, Ɲambayi. Suutoo mumoo bee, nte niŋ boysolu be diyaamoo la telefonoo to. Mondo niŋ motoo be yaayi la Ɲambayi from compound to compound, a be duŋ kaŋ moolu kaŋ pour ka i la kartewolu saŋ. N ko i ye ali kuntaa ɲaato. Ali a stop. Fo fanoo keta koroo ti. Ɲiŋ ne ye Mondo kamfaa. Niŋ i ye a je a be ɲiŋ diyaamoo bee la. I ye kodoo meŋ dii a la, a fo Barrow ye a ye wo kodoo, a ye a ɲininkaa a ye a ke mintoo le. A be mondo bulu, a maŋ mee faŋ, fo kunuŋ koobaa le mu a ye beteŋo le saŋ. A ye a jurumaa la koridaa kono. A be wo yaayaayoo meŋ na, a maŋ tara kodi dii kaŋ moo la de. A ka a faŋ ke le ko, i ye kodoo meŋ dii n na, n be a dii kaŋ ne. A maŋ tara a dii kaŋ. Atolu NPP nkoolu ka ali ka wuuri wo le la, fo ali ka buloo kosa, ali ka a fo, Mondo is here to stay. I ye a je wo tuma i ko be wo feere siifaalu ke la, biri UDP nkoolu meŋ la, UDP la poroci porocoolu, UDP la kawuyewolu. Biri wolu be wuuri la, Bamba Mass maŋ tara UDP, Bamba Mass maŋ tara, itolu NPP nkoolu ka, Bamba Mass is here to stay. N ko i ye ko niŋ ali ye a miira nte be duŋ na ali la kafoo le kono, atolu maŋ ali fo kumoo loŋ. Nte Kadimu Rasul. Non, nte buka duŋ janfaa kafoo kono. Niŋ UDP ye n bayi fereŋ, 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 I will go to PPP. Nte bota wo le to. A si a tara UDP le ye n bayi. Then wo tuma n si naa n ɲaa tiliŋ UDP la. Bari daameŋ nte wo maŋ ke, I'm going nowhere. I'm here to stay. Bari UDP fanaŋ, n be tooɲaa le fo la ali ye, ali lafita a la, ali maŋ lafi a la, I don't care. Niŋ i maŋ tara palaasoo taamandi kaŋ, get out. A bula moo doo ye a samba. This is what I believe in. UDP nuŋ to nte mu doolu la boss ti, bii wolu mu n na boss le ti. Fo ŋa ɲoo faliŋ faliŋ. Ntolu be youth wing waatoo meŋ na, wo niŋ bii maŋ ke kiliŋo ti de. So bii doolu le be jee, niŋ moolu be jee, moolu ye ite buuɲaa. Doolu fanaŋ naata jee, ite ko ite wolu buuɲaa la, because i ye ite bondi jee le. Then ite maŋ tara bankoo ye, ite be palaasoo le. Nte believe ta ɲiŋ ne la. Anduŋ ɲiŋ keebaa bataata baake le, Alhaji Ousainou has suffered for our country. Gambia le Alhaji Ousainou fuwaareyandi. Fo Alhaji Ousainou le foroyaata nte ti baŋ? No. Muŋ na n be a janfaa la? Nte ka n faŋ ɲininkaa ɲiŋ ne la. Muŋ ne tinna n be Aji Yam Seka janfaa la? For what? I ye muŋ ne ke? Nothing except to love the Gambia. Nte wuluuta daameŋ. Nte maŋ a fo Barrow maŋ beteyaa de. He is my brother, wo maŋ kuu nte daa kono, nte te wo fo noo la. But n si meŋ fo doroŋ, Barrow la inner circle are rotten to the core. Niŋ i lafita ŋa taa Sele Konko santo ŋa a fo jee. Barrow la inner circle are rotten to the core. Ali ye NPP nkoolu faŋolu moyi le i be a fo kaŋ. I buka feŋ fo Barrow ye niŋ a maŋ ke, kodoo dii n na, n bi taa ɲiŋ dulaa kari. Kodoo dii n na, n bi taa ɲiŋ dulaa kari. Niŋ i dammaa le fintita i be siloo kaŋ, i dammaa le ye a fo n ye ɲiŋ dii n na. Meŋ maŋ jamaa soto, i si naa je wo ye nte Bamba kumandi a ko n ye ko, bii ŋa ɲiŋ naŋ le talaa. N ka a bee moyi. Atolu faŋolu ye a loŋ ne, nte ŋa n na politikoo ke le fo domandiŋ n naa baŋ na. N nana maŋ Seeku Mbaalo too fo n na diyaamoo kono, fo biriŋ lumaa a ye n attack. N ko, haa, n be ɲiŋ ne ɲini. N nana maŋ Duu Saanoo too fo n na diyaamoo kono, n ka tu la a fo la, he is my friend. Fo lumaa a ye n attack, n ko, yoo, nte ka suula ɲiŋ to, nte lafita ɲiŋ ne. I ye a loŋ fo you triggered the first shot. Ite le ye kii kese foloo fayi. Kansala, nte be paree wo la, nte lafita wo la. Kese foloo ite le ye a fayi. Then woto, saayiŋ, you are not in control of nte be jelu le fayi. Wo na biriŋ ŋa a moyi ko Seeku Mbaalo ka Bamba samba le kijoo la, n kumata jee, bari ɲiŋ tariyaata le ko. Keloo maŋ baŋ foloo ite ko kiitiyo. Ŋa a miira n ɲanta kele la fo ŋa a juubee jumaa le be jumaa noo la. And a ye a tara le nte, I made my homework. Nte senoo, a la koleyaa le ye a tinna nte hakiloo diyaa, nte Bamba Mass. I don't like farming. Because nte ŋa bindoo ke le fo n discourage ta. Time wo niŋ n be kunkoo to, hani niŋ samaa ye a fiŋ, niŋ n ko n be sayi la, Pa Bi Safa, ali ŋa ɲiŋ jooyi kiliŋo labaŋ. Pa Kitaabu, i ye a loŋ moo bee ye a loŋ ne moo buka senoo ke Pa Kitaabu ti. A si a fo ali ŋa ɲiŋ jooyi kiliŋo labaŋ. Ɲiŋ mu suuboo sanjoo le ti, ɲiŋ sanjoo be tee la, ali ŋa taa loo yiroo koto. N ka senoo ke, n ka dookuwo ke le, hani i ye tabuloo kosi. I ko saŋo le keta suwo kono, a si a fo m batu ŋa taa juubee foloo. A si taa suwo kono a juubee, niŋ a fenketa a ye kiilaa kii a ye a fo ali sayi naŋ. Ntolu doolu ka kontaani. Because of ntolu koo bee tiɲaata, ɲiŋ meŋ Pa Bi mina ntolu karoo kate le. Niŋ n taata basikiloo to, ŋa tiyoo peesa, ŋa a fenke doroŋ, a ye duŋ sulaa bitikoo kono, a ye ɲambala sitikoolu saŋ n to le, ŋa ɲambala sitikoolu duŋ. Ŋa naa n fanaŋ ka tiika tiika wo la. Wo ɲambala sitikoo, fo niŋ i maŋ a bee suu de, wo koolaa le i bi naa doo soto la. Because of poverty. But a ye n kuluu daajikoo la le. And we pray for him. Moo maŋ bo Barrow kundaa meŋ maŋ Ba Kitaabu loŋ. Ntolu maŋ konko de. He fed us well. Buusewo le mu, a ka ninsoo faa le every month. Moo bee le ye wo loŋ. So niŋ Caa ka kuma Barrow kundaa, a ka kuma ntolu yaa le. Caa. N ka ali Caa loŋ, a ka kuma ntolu yaa le. So wo le naa nte, I'm a proud Barrow kundanka. Because nte ɲaamamboo maŋ fee, even my childhood. M bee fuwaare, fuwaare saatewo le, moo bee fuwaare. Bari n ɲaamamboo maŋ fee. So nte wuluuta wo le kono, n menta wo le kono. Wo le naa nte keta katalaa ti. Those legacies I want to maintain. I want to keep. N ɲaa te moo la feŋ kaŋ. Nte ɲaa te moo la feŋ kaŋ. Ba Kitaabu Maas. Moo wo moo bota Jaara Barrow kundaa, you know him. Bari, let's forget about me. Niŋ i ye Seeku Mbaalo juubee bii, Seeku Mbaalo a ye a la political ɲaa faliŋ completely. A concentrate Adama Barrow kaŋ because ɲiŋ mu a la retirement le ti. Presidential advisor. A keebaayaata le saayiŋ. So a be a niyo laa la wo to le. So Seeku Mbaalo is so dedicated to President Barrow. Fabakary Tombong Jatta, ɲiŋ mu a la retirement le ti. Fabakary Tombong Jatta does not care whether Barrow lives or die, because Fabakary Tombong Jatta saayiŋ Barrow te a bondi noo la as speaker fo niŋ sanji luuloo banta. Saayiŋ Fabakary Tombong Jatta podium le mu doroŋ, podium. Aniŋ Sidi Njai te beŋ noo la, because Sidi Njai fanaŋ mu dindiŋo le ti, a fanaŋ lafita domandiŋ na le. So kuu jamaa le be keriŋ, moolu maŋ a loŋ. People don't even know. People don't even know. I maŋ a loŋ faŋ. Fabakary Tombong Jatta, niŋ i ye a je i ko itolu ye Barrow neenee. Because i ye a loŋ saayiŋ NPP maŋ soto. APRC has taken over NPP. NPP, APRC ye a take over le. Ali cabinet juubee doroŋ. Cabinet la formation o juubee, a bee mu APRC le ti. NPP ka jumaa le be jee niŋ a maŋ ke Ibrahima Silla ti? Ali a fo n ɲe. Because hani Musa Drammeh mu APRC le ti. NPP ka jumaa le be jee niŋ a maŋ ke Ibrahima Silla ti? Donc, niŋ wo bota jee doroŋ, NPP is dead in the cabinet. Niŋ a maŋ ke President Barrow ti, moo te tara la jee. Ali foreign service juubee, UK, APRC. America, a to duŋ, jana, South Africa, APRC. Mintoo loŋ koteke, APRC. Mintoo loŋ koteke, a bee, itolu le ye a bee taa. Bari dindiŋo ye a fo ali ye naŋ, a ko ali ye ali palaasi wo palaasi ɲiniŋ, m be a tiɲaa la le. I be siiriŋ ali kamma le, i be pareeriŋ ali kamma le. Bari i ye a loŋ, suma haaju nekku fa. Du suma yoon. N ka mamolu ko di, suruwal ko di, du suma yoon. Seen affaire la. Seen affaire la. Because ali ye meŋ fii, wo le ka faliŋ ali ye. Ali maŋ turu kende fii. Ali ye too tiɲaa moo, too tiɲaa le turoo fii. I be ali too tiɲaa la, i be ali naafikiyandi la, i be ali kumandi la wuloolu la, i be ali kumandi la naafikoolu la, too siifaa wo siifaa ite ye a loŋ duniyaa kono. I be ali kumandi la a bee la le Gambia kono. M be tara siiriŋ m be lamoyi kaŋ. Siniŋ. A si bo bii a ye fo siniŋ. Kori kayira. Fo doolu meŋ winta, doolu meŋ ye dulaalu win. Fo wolu le campaign noo ka tambi. Ate ko kodoo be ali bulu, naafuloolu be ali bulu, semboo be ali bulu. Ali te kuu ke la meŋ korekita, niŋ moolu diyaamuta, ali findi naŋ tiikaayaa niŋ taamaayaa la. Niŋ tiikaayaa niŋ taamaayaa la, n Dambe nuŋ bii te ke la nuŋ tek. Melu maŋ tara dookuwo la, i ye yafasi jee, melu ye a noo, wolu ye tara jee, nte la ŋa a fo bii ŋa. Wallahi, ite le ye a bee fo de. Kori kayira. Kayira le. Ko duŋ ka ali ne ko niŋ m be ɲiŋ gurupoo kono, niŋ m bota ɲiŋ gurupoo kono, n ɲaa be maa la le, fo ŋa wo le fo ali ye baŋ. Ba ko duŋ ŋa wo le fo ali ye. Wala janniŋ n ka duŋ ɲiŋ gurupoo kono, fo m maŋ tara nuŋ teŋ. Gurupoo ye muŋ ne sii nte ma? Niŋ a maŋ ke dooyaaroo niŋ malundiroo ti. A ye muŋ ne sii m ma? Ali m bondi jee, ali ye a jiibee fo ali be a moyi la ko n faata le. Wayo, nte faaleeta le, groupe jelu be nuŋ meŋ kono jaŋ? Jumaa le ka crédit ko saŋ nte ye? Jumaa le ka nte la mobile o charge n ye, n na courant? Koto ŋe tentu, ŋe jayi President Barrow, Ramadan, Eid Mubarak. Alamaa sunkaroo, Alamaa n na suŋolu muta la. Ŋe niŋ i la dimbaalu bee kontoŋ, n faamaa Alhaji Ousainou. Ŋe i kontoŋ baake, ŋe i kontoŋ sunkaroo la, ŋe i kontoŋ saloo la. Baadiŋ Gambiyankoolu, atolu le ye ɲiŋ moyi ɲoo la. Gambiya ɲanta hadamadiŋo loŋ na le saayiŋ. I ye a loŋ ŋa a dati kabiriŋ Ibrahima Jawo naata ŋa dulaa bee le maa. Burning issues. N ko, ali ŋa ɲoo tiɲaa bula. Baayi meŋ ke baana la baana kawula joo be a kuloo to. Haa. UDP. Kuwo doolu bi jee niŋ ŋa a fo moo doolu si a fo n ye ko i ɲanta i ye ɲiŋ fo duuma executive members olu ye. I do so. N ka a fo le. I ka a fo meŋ na n koo kafoo. Ŋa a kanu baake. N ko ŋa n koo kanu baake. Bari ŋa kuu je meŋ maŋ ɲaabo. Nte duŋ buka m maabo. N ka a je i niŋ ɲiŋ kafoo doolu le ka i faŋ kumandi fo Kemet le mba, i niŋ wolu ka kafu, wolu maŋ tankeneyaa Ala la. Niŋ i bee kaaɲanta n koo to le, yes, Mandinka diŋo bee kaaɲanta Mandinka kaŋo to le, Mandinka karaŋo to le, niŋ meŋ lafita a la. Bari nte maŋ lafi n niŋ moo le ye associate meŋ ka a fo ko m maŋ laa ko Ala sotota le. In this 21st century. Lakum diinukum waliya diin. I la diinoo taa, ŋa n na diinoo taa. Bari nte la diinoo, Islaamu diini wa Muhammadu Rasulullah nabi. Nte laata kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, ko ate le mu n na annabiyomoo ti, anduŋ ate le mu khatimun nabiyyin ti, ate le annabiyomuyaa bundaa soroŋ, anduŋ n sonta ko Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, ate le ye n daa, ate le be n faa la. Niŋ ite maŋ laa wo la, ite laata meŋ na wo taa, nte laata meŋ na ŋa wo taa, Mandinkayaa ŋa deŋ wo la. Bari n niŋ i te kafu la de. Hani. Nte karamoo, kiilaa, a niŋ kaafiroolu maŋ kafu. A ye i kumandi misilimeyaa la kaŋ, biriŋ i maŋ soŋ wo la a ko i ye ko, lakum diinukum waliya diin. Ali ali la diinoo taa, ŋa n na diinoo taa. Kemet fanaŋ ye i la diinoo taa, ntolu ŋa n na diinoo. Mandinkayaa niŋ n niŋ i be deŋ na wo, niŋ n niŋ i deŋ wo la doroŋ. Bari m buka lafi ali ka associate. M be n na kumoo kumfaa la ɲiŋ ne la de. Atolu mennu be Mandiŋ karaŋo la, ali niŋ Kemet, ali bo ɲoo to baŋ. Niŋ ali maŋ bo ɲoo to, moolu be ali muura la Kemet le la, anduŋ ali maŋ ke wo ti. Ali ye a loŋ ne nte ŋa ali buuɲaa le de. Moo meŋ ye a loŋ ko caŋo be a kuŋo kono, hakiloo be a faŋo bala, wo ka loo a ka a fo i ye ko, Ala ye moo bee daa le. Haa, muŋ ne ye a tinna Ala, ali ko janniŋ moo be faa la, janniŋ moo be feŋ ke la, janniŋ a be finti la duniyaa, a ɲanta meŋ bee ke la, Ala ye a bee safee le. Haa. Haa, ntolu misilimoolu ye wo le fo. So, muŋ ne ye a tinna doolu kaafiriyaata, doolu misilimeyaata? Ala Tallaa ye i bula le, a ye i bula i faŋo le bulu, a ye démocratie le dii i la. He's not controlling you. Niŋ a lafita i control la, a be i control la. Muŋ ne ye a tinna i faŋo maŋ mara i faŋo la faa la? Comme niŋ i lafita, niŋ i ɲanta faa la ɲinaŋ, i ye a fo no, m maŋ lafi ka faa ɲinaŋ, n lafita ka faa in 10 years to come. Muŋ ne ye a tinna i faŋo maŋ mara i faŋo la growth la? I be ɲaameŋ saayiŋ saayiŋ, i ko no, nte ɲinaŋ, ɲiŋ 10 years o, m maŋ lafi ŋa bo teŋ, n lafita le ŋa tu teŋ doroŋ, n kana bo teŋ. Muŋ ne ye a tinna i be subu kunturu yaa, i be sperm, astafurlah, ali hakkoo tu n ye, sperm. I ye a loŋ m bee sonta ko wo le mu hadamadiŋo ti, sperm. Maniyo, wo le mu hadamadiŋo ti. Muŋ ne ye a tinna ite maŋ tu noo maniyaa to, i keta moo ti? I maŋ i faŋ ɲininkaa, who control that? Jumaa le wo sperm yelemandi subu kunturoo ti, fo a keta moo ti, fo a keta nte ti? Who? Ite ka loo i ko m maŋ laa ko Ala sotota le. And yet, i be konoo kono, i maŋ wo control noo. I maŋ i faŋ funtindi noo from konoo kono, fo niŋ Ala la waatoo siita, wo tuma la i funti noota. Ite ye funti naŋ duniyaa kono, i maŋ a noo domo, i konoo ye faa tep. I ka loo i ka a fo ko nte maŋ laa ko Ala sotota le. That's your choice. I'm not attacking anybody de. Nte ka meŋ yitandi, n ka diyaamu n na baadiŋ Mandiŋ kafoo le ye. Ali kana soŋ ali niŋ Kemet la kuwo le kafu. Ali bula i faŋ bulu. That's their choice. Maybe i ye doo loŋ, nte maŋ a loŋ. Bari Kemet niŋ i pareeta i ye nte kumandi debate la, I will happily accept that challenge. Nte, I believe ko La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala wa Muhammadu Rasulullah. Nte, that's what I believe. And I will show you who Allah is. Ala. Wo le ye a tinna ko ali loŋ, janniŋ ali be m batu la. Niŋ ali maŋ loŋ, ali te m batu noo la. Ali ka bula wo Yaya Bajo ɲolu mennu nooma, wolu mennu kuŋolu bee tiɲaata. Yaya Bajo ɲolu mennu ka a fo ko, wo mu miirali kenseŋo dammaa le ti. Araaboolu le ka loo, i ka a fo ɲiŋ mu yawmul asura le ti, ɲiŋ doo mu Ramadan le ti, ɲiŋ doo mu, wo mu karoo le ti. A ko tubaaboolu mennu ye ntolu mara, wo tubaaboolu le ka loo, i ka a fo ko, ɲiŋ doo mu January, February, March, April. Ite ye a faŋo loŋ, ye a loŋ ɲaadii le ko tubaaboolu ko January, February, March? Ŋa a miira i ye a karaŋ ne. Niŋ i maŋ a karaŋ, i te a loŋ noo la. I ye a loŋ ɲaadii le juma, i ye ite toolaa lumeŋ? Were you in control of that day? Hani, ite maŋ tara control le, moo le loota ko ɲiŋ diŋo m be a toolaa la Yaya la. Muŋ na ne i maŋ a fo a ye hani nte maŋ lafi n too ye laa Yaya la, nte lafita n too ye laa Ɲaani Pirayi la. I deenaani ma. Bari wo tuma i te diyaamu noo la. Bari Ala le ye i deemaa, i ka grow. I ka grow, i ka grow, i ka grow. Fo i faŋo ye a je ko, niŋ i ko Yaya, i ko naamu, i ye a loŋ ko i too mu Yaya le ti. How did you know that? I ye a moyi le. Wo tuloo jumaa le marata wo la? Fo tuloo mu tantaŋo le ti? Muŋ ne ye a tinna tuloo keta microphone ti, and yet generator buka tara a la meŋ ka a taamandi? Who even told you that i ka kumakaŋo moyi le? Fo i maŋ a loŋ ko Ala ye doolu daa, wolu niŋ moolu diyaamuta i buka a moyi? Muŋ ne na wolu buka a moyi? Doolu be jee Ala ye neŋo dii i la, i buka diyaamu noo. Muŋ ne na wolu buka diyaamu? Something has to be in control of all these things. You believe in geography. The earth rotates on its axis. M bee laata wo la le. Yes, it's true. But if the earth rotates on its axis, wo le ye a tinna moo doolu be jee ka ɲininkaaroo ke, muŋ ne ye a tinna nte tuta Africa, sometimes m maŋ finti Europe maafaŋ, because duniyaa ka muru muru nuŋ a la axis le kaŋ. Fo m maŋ a loŋ ko Ala ye hadamadiŋo so baake le, laqad karramna bani Adama. A ye n so baake le. N ka miiraloo meŋ ke, daafeŋ koteŋ buka a ke Ala la daafeŋolu kono. Muŋ ne na i sonta ko jinoo sotota, buwaa sotota le? I sonta wo la. Anduŋ i nene maŋ a je. Anduŋ i sonta le ko i faamaa, faamaa, faamaa. I ye wo doolu too loŋ, i nene maŋ i je, bari i believe-ta ko i nene sotota. Muŋ ne na i believe-ta a la, anduŋ i nene maŋ wolu je? Maybe i ye i faamaa dammaa le je, a si ke noo maybe i maŋ i faamaa faŋo je faŋ. Doolu be jee, wolu janniŋ wolu be meŋ na i la parents wolu ka baŋ ne. Bari yet i ka believe le ko moo le ye nte wuluu. Ite maŋ wo loŋ, saayiŋ i believe-ta a la ɲaadii le, moolu le ye a fo i ye? Misilimoolu, ali ŋa n na diinoo respect. Ɲinnu mennu ka diyaamu, they are not even intelligent. I maŋ intelligent fereŋ. Because misilimeyaa diinoo, moo le ye a fo ite ye i ye a moyi. Ite faŋo, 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 i too, moo le ye a fo i ye i ye a moyi, i faŋo too, your own name. Moo le ye a fo i ye ko i too mu kaari le ti. Niŋ i ye kumandiroo ke, i ka i danku. Bari i be i kulli la lumeŋ, you were not even, i be jee le bari i te jee. Because i deenaani maa le moo ti, you are just barely there. Meŋ ka fo kulli dulaa to, i maŋ feŋ moyi jee. Ite deenaani maa be i baamaa buloo kono. Bari meŋ ka bee ka kacaa jee, duwaa meŋ bee keta jee, ite maŋ feŋ loŋ wo to. I te feŋ explain noo la jee. Moolu le bi naa wo taarikoo saata la ite ye. Silaŋ niŋ moolu ko i ko, wo moo kiliŋolu mennu ye wo taarikoo saata i ko, i faamaa mu kee jaŋo le ti, a feŋketa, a fatiyaata baake le, waraŋ i faamaa mu ɲiŋ ne ti, a ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, a ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. I laata wo la. Bari wo, i ye naa i ko i ko Ala sotota, i ko nte maŋ laa wo la. You must be stupid. Muŋ ne na i laata ko i faa mu kaari le ti? Muŋ ne na i maŋ a fo, no, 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 no. Nte faŋo le be wo file naa wo to la m faŋ ye. Atolu mennu ka a fo n ye ko n faamaa mu kee jaŋo, no, nte maŋ laa wo la because nte nene maŋ a je. Sometimes let us learn. Let us learn the hard way. Wallahi, billahi, tallahi. Hani meŋ maŋ a fo i ye, niŋ i ye saŋo juubee a daata ɲaameŋ, i ɲanta soŋ na le ko, ɲiŋ saŋo kono jaŋ, jiyo ka bo naŋ daameŋ, ite maŋ a loŋ. Ite ka a je le a ka joloŋ naŋ. Fo huwo le be saŋo la baŋ? Jiyo ka joloŋ a kono baŋ, you don't know. Nte maŋ a loŋ, ite maŋ a loŋ. Ŋa meŋ karaŋ geography, wo le mu ɲiŋ ti ko, the cumulonimbus clouds, wolu le ka saturate, niŋ a taata fo a saturate-ta doroŋ, nimbostratus, aniŋ wo clouds fonkoolu ka meŋ fo doroŋ, ŋa fenke doroŋ, niŋ a taata doroŋ condensation o keta. Geography ye meŋ fo n ɲe. Niŋ condensation o keta doroŋ, water pours from the clouds as rain. Science ye wo le fo ntolu ye. Bari Mansa Tallaa meŋ ye a loŋ ko a ka jiyo bondi naŋ minal samaa, a ka a naati. Ate Mansa Tallaa niŋ a pareeta waati wo waati a ka a kuntu. Muŋ ne ye a tinna niŋ wo cumulonimbus clouds olu jiijaata doroŋ, jiyo bonda naŋ, a ka jeke jeke doroŋ, a ka kuntu. Waraŋ i ka a je ite, ali bee saatee kiliŋ. Jiyo ka ke jaŋ, fenke la kunkoo to jiyo maŋ ke jee, ali bee saatee kiliŋ. Tiloo be mala kaŋ kunku doo to, ite be i la kunkoo to, samaa be ke kaŋ ite la kunkoo to, a be busa kaŋ kendeke faŋ. Aniŋ meŋ ka jiijaa santo. Wo meŋ ka jiijaa santo. M bee ka a fo meŋ na sanfeteŋo. Muŋ ne niŋ a keta i ka yuuku? I ye a loŋ ne ko a be i kunto santo le. Niŋ bankoo le mu, i ye a loŋ yuuku dulaa te wo to. Banku jarijaroo niŋ wo keta doroŋ, buŋ jaŋolu le ka kati. Bari Ala, i si kuwo bee ke ate la doroŋ. Ate koronto la i koto, ate kamfaa la i bala. Niŋ i tuubita a ma, a ye i la tuuboo muta. Tubu ilallahi tawbatan nasuha. Ali ŋa tuubi. Ntolu ŋa misilimeyaa le loŋ, ntolu lokiita baake le, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Moo wo moo ka a fo i ye ko, nte maŋ laa faŋ ko, ɲiŋ mu Araaboolu la diinoo le ti. Araaboolu la diinoo mu diina jumaa le ti? Araaboolu taa nte misilimeyaa diinoo ti de. Ali maŋ taarikoo le karaŋ. Bari niŋ ali ye taarikoo karaŋ, ali ɲanta a loŋ na ko the first sanctuary of Muslims was in Africa. Moo fiŋolu yaa. Araabu maŋ ntolu saabaŋ ɲiŋ diinoo to. Sahaaboolu koolaa, Araabu maŋ ntolu saabaŋ ɲiŋ diinoo to. Ntolu dunta jee juuna le. Anduŋ sahaaboolu faŋolu, a Bilaali ɲolu be i kono le. So woto Araabu maŋ n saabaŋ jee. Wo le ye a tinna Kiilaa ko i ko la farriqu bayna al-arabi wa hazami illa bi taqwa. Taqwa doroŋ ne fata. Ŋa doo le moyi a ka doo koolaa ka a fo a ye, m baadiŋo le mu i ti, m bee kontoŋ kiliŋ, n lafita le, i ye laa ko Ala sotota le, a dunta jaŋ a ko a ye ko m maŋ laa ko Ala sotota le, ŋa kacaa. Anduŋ i ye a je, moolu mennu ye a loŋ ko i ye patience soto baake. A maarii kacaaɲooyaa ka koleyaa. Because ɲiŋ moolu ye patience soto le. Because wo doroŋ ne mu i la jooraŋo ti, i si i kutu noo i la meŋ na, niŋ i diyaamuta i si i lamoyi, i si a fo i ye niŋ n fanaŋ diyaamuta n lamoyi. Fine. Nte, I'm ready for such a debate. Any of you. At your choice. Ite le be a choose la m bi taa beŋ na daameŋ. Do all your research. Niŋ i lafita. Bari on what basis? M be d'accord la kuu kiliŋ ne kaŋ de, niŋ i ye n win, I will be Kemet. Bari niŋ ŋa i win, you will be a Muslim. Niŋ i d'accordta wo la, duniyaa bee ye a moyi, I will accept your challenge. Ali n quote, nte le be a fo kaŋ. Nte mu misilimoo le ti, and I will defend my faith. Wallahi billahi al-azim. N laata ɲiŋ na le ko Ala, ate le ye duniyaa bee daa. Nte laata wo la le. Niŋ wo nte, Christianity te soto la. Niŋ wo nte, Baha'i te soto la. Niŋ wo nte, Buddhism te soto la. Niŋ wo nte, Jewsolu te soto la. Niŋ wo nte, ɲiŋ diinoolu mennu bee, ali ka i bee moyi, i bee ka ɲiŋ Ala kiliŋo le batu. Niŋ i ko m maŋ laa misilimeyaa diinoo la, I would understand that. But niŋ i ko m maŋ laa ko Ala sotota le, ite mu tawulaa le ti. Ite mu tawulaa le ti. Because Bamba Juubee, always n ka kuta n faŋo la. Nte fele siiriŋ jaŋ. Bii n niŋ ali be siiriŋ, m be diyaamoo la, kacaa be diyaariŋ. Very nice. Very nice. Bari ŋa faa jaŋ bii, ŋa faa jaŋ, m be siiriŋ siiraŋo meŋ kaŋ, ŋa faa jaŋ. Misaali fee, niŋ n faata jaŋ bii. Like for instance, niŋ nte faata jaŋ bii, n te haaɲi la tili saba ke la ɲiŋ siiraŋo kaŋ. Moo te duŋ noo la ɲiŋ buŋ kono. A bee dulaa bee si sunkaŋ. Because m be toli la le. How comes? Meŋ be nte baloo kono, wo le bota jee, wo le mu ruuhoo ti, wo le mu niyo ti, wo le bota n baloo kono. Niŋ i maŋ laa wo Ala la, muŋ ne ye a tinna, jumaa le ka wo niyo bondi? Moo ye tara siiriŋ doroŋ, a maŋ saasaa, tusi maŋ tusi ka poko a ye faa. Muŋ ne ye a tinna a maŋ a faŋ bali faa la? Because i maŋ i faŋ bali wuluu la ɲaameŋ, i te i faŋ bali noo la faa la wo le ɲaama. The way you didn't control how you were born or where you were born. Moo doolu be jee, niŋ wolu faŋolu si wuluu dulaa tomboŋ. Doolu be Somalia ɲolu to, waraŋ doolu be Gambia ɲolu to, doolu be a fo la m be wuluu la Washington. M bee le ŋa wo loŋ. Because of koleyaa. I be a fo la nte dammaa dammaa, niŋ n si a soto noo, m baamaa niŋ m faamaa be wuluu la Angleterre le, waraŋ i ye wuluu. M bee ŋa wo loŋ ne, it's no need ŋa m faŋ batandi faŋo, m bee ŋa a loŋ. Bari because i maŋ control your birth la or where you should be born, wo le ye a tinna you were born where you were born by Allah's decree, subhanahu wa ta'ala. Wo kono Ala Taalaa ka i bless, a ye i over bless. I ye taama. I ye kuniŋ. Niŋ i maŋ wo neemoo murundi wo mansoo kaŋ, ite ko i kana loo i ka a fo moolu ye ko nte maŋ laa ko wo faŋo sotota le. Nauzu billahi min nar. Alamaa Ala ye m bee tanka. N niŋ Araaboolu maŋ diyaa de, tooɲaa lem. Surtout mennu ye a loŋ ko i ka i faŋ ke Araabu joŋolu ti, n niŋ i maŋ diyaa de, tooɲaa lem. But ana Muslimun. Ana ibadallah, nte. Nothing would ever change that. Nte mu misilime diŋo le ti. Ali hakketu de. M maŋ a loŋ jumaa le ka n kumandi. Wallahi, meŋ be n kumandi kaŋ, a be n batandi kaŋ ne de. Bari wallahi ali hakketu de. Niŋ m maŋ ɲiŋ stop, niŋ m maŋ ɲiŋ stop. Baadiŋolu, call be ɲoo kaŋ doroŋ, niŋ i ye n call direct, i maŋ soto, i ka n call. Okay, all right, okay, okay. Hello? Yeah? Yes, hello? Okay, okay. All right. Okay. All right. Baadiŋolu, ali m batu ŋa ɲiŋ taa, saayiŋ m be bundaa soroŋ na ɲiŋ ne la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali abaraka baake. Ali abaraka baake, Eid Mubarak al Karim. Alamaa Ala ye n na suŋolu muta kiilaa horomoo to. Bari ali ŋa politikoo tooɲaa ke, ali ŋa politikoo tooɲaa faasaa. Mennu be NPP Dukare, alitolu moo kendoolu mennu be NPP, ali siyaata baake. Ali politikoo tooɲaa, ali bula a nooma. Ali la moolu mennu ye a loŋ ko i ko ka i baluu faniyaa la, ali diyaamu i ye. Faniyaa te moo samba la dulaa to. Gambia be temboo meŋ to, moolu bataata faniyaa la. It will never take us anywhere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.